Canavanach ag an dera. She dul sheer agus a bruan son her Ballinrobe and count son a chosand. Score ma hochina vin ag Pascal Donaghy agus tá sé glórig an tarna cholín an son tá sé congur comad an Davelín agus Anna Bruan son ó chosantóirí Ballinrobe ar sí Daniel Miller agus a Bruan son a ríiste teachtó Conor Heenahan ach a rí shelftach uha agus harnáis ag Ballinrobe tá sé ag immer gamahans na chosantóirí agus ní leon doubt nach tá siad cumasachiste an son fuisih chunan count son na glanne agus ihre seachtain son sinné Aaron MacDonald ó Bhallion Tubber Chníad a chur ar an ansaí Boutáin Ellen immert a dul ó cheann na park agus cluicheá Rohan fecinn sá trachnú na gadíise an dá ar an fíochfar chun an craobh a bhócant agus de húsnach medís óchád anna bhór in éon scoil níos seileadh a ríist ag Thomas Conroy Garrisach chansan sa cúil eile ag an deireadh Haran trasnáin na hiireachtaí á cruthú ag Ballinrobe agus scór Helen son. Well, hánig an obair sin fad an cólathe Tommy Conroy an déanamh díal ar fad an sagus som go nin sin rud cartla na gháran bhí berta go timppla agus thug sé faointe gus aldar an ceanna níos luthe sa chluthe ach cíimiid is kicamach iad sa na chóirteachta fémar bheith cnáb drama díreach suasa lá slí snéin slíthe siad lonathe ach níl cicanamach an bhaidorasa go chóhúntaach ar fad. Se bhíon tá leis an son go raibh Conor Quinn an captain an ann an count son a smachtú ach in áíar a gáci amach an son agus well an dá ceann gan a bhar róntaach agus cuma seilehanis harnáis ag Daniel Miller fear Laura Park agus cuidhád an seileh feice geisiúg de dísá trachnú na feartá go hanamh ach a rí seileh glan tucú an son ach a brú a teachtaseach an son Cormac Donnelly ag ggéiric é is smachtú díreachó scór an réitóra dinta go an son ag choláiste néamh Ciaran as Tyrone agus Iad a ggéiric scór na go bhfuil agáil díreach chun iad a hocrú go ríist botún á dhéanamh aá ceang bhanús go ceannaí go chéile agus Ballinrobe socríisteach sa clé níos fear agus deisiil an son ar scór Cathal Slattery fannacht an fell Shellavh Slattery Garrisach chancer an tarna cúil ag an deire imime amach is dul gur dhearg le Paul Traynor lámh a chuirla sin bhí chansan son ar an tarna cúil amáis. Well, bhí anna hansa go Cathal Slattery an chaite bhuaic sé go hidéal ar fad é ruthángaid agus gin an báideoir go déal ar fad anna hábháil ar fad gin sé héon mór istí agus well anna hábháil an son gin sé darú leis an chiad amach agus beidir dar ceann ach gin sé suas an sundathe bhí parallel teachtasteach le haig Cathal Slattery in boutas an siach sé bheith pesáilta chuige agus sean sa mún sanna chu. Sean ní leon doubt ard hábháil ar fad ag an gúlbáir a Paul Traynor ach deis inis ag Pobalscoil Ballinrobe agus cicúi féidir agus dahead ceann dechar go maith an áíire mar níl conílacha ó thaobh séadán agus lona gaotha róúntaach Tanya tógáil kicking na Ciaran sa trachnún agus deis gifar hoch sinna Evan O'Brien an count son a mihistach a count guard ag an deireh hí seansan son ach gan fad an kick tóiste I gart aige agus tugann sé seileadh harnáis do choláiste néamh Ciaran a dul tin David an farc agus ag iarigh scóra cruthú dómh féin tá siad topic tá siad bríomhar agus fearsigh sa lár ag lorg seileadh son sinné Pascal Donaghy cúlín Fuitige an tain cúlín go dtí seo ag choláiste néamh Ciaran seansar an tarna cúlín a ceann gard a seachtí Ciaran cín ferritar agus deis ag Pobalscoil Ballinrobe teachtamach leis an gceann átha son na canílacha dolanolchas agus slacharíl faringe a titaman sa barch an Croke bhí an bhadan go háling ar fádach le beidir lethir a cliganús é tach slán gomach agus speise sin dínar na himmarthirí Darragh McGovern an son agus ní leon doubt nach ag fiochan dur an dá ar an tús níos fearr chuir leis an gluthe ag Pobalscoil Ballinrobe agus cinnte súl ar na cúla chomá anis deisiile tá siad tuiscinach tá siad cílmhar nuair a bhíonn seileadh aá deisian son ag Thomas Conroy cúlín aige tá sé tarfaíon an tarna cúlín an count son a miheisteach na muir sása leis anna iireachtain son ag Thomas Conroy agus gá cúlín maithaige siúd. Chulín maithaige agus an rud asúntasach má fé Ballinrobe ná an lína láin tusaigh. Tá sé a gimmart anna bhair fad nuair a héna chaidisteach chuha tá sé dábalta go maithir fad ábalta I bhuachtaint agus tá sé a fáil na scórna gan dát hana ledna taobh mo chuir caidanna anna bhairisteach chuha. Fegin trna kicking amach a máis begin countsa Simon an dá count turna mí dinne sé roi cíimiid na Ciaran ginn tú lína díireach amach críndíireach agus na spásanna fada ón dáhéamh don ngort. Se ceann eile agus an count son a mimir stré se droceann seileadh glán harnáistí Evan O'Brien agus sin tríchaing olcastíí chéile deis an son ag Conor Heenahan
Council of Meher Stray agus beidir an tá Carrington ag Cláisinaíomh Ciaran ach tá deacrtaí a cohamáis leis na kickin amach. Ó anna deacracht a fad níon séíirecht a íúta arhéin an boutas an thug sé bhé goríisi agus bhfuil sé tógannte rudí bhfuilú sísan sa hinisligin tar bhfuil dhéalcha scíilte stólam agus well ní bhlean áfa sin beidir rudí hocrú síos an bhuian. Nadidir an séad an gcuithe an nó dúrcha gohfuil beagán nervhíse bant leis. Well storm go béidir gur beagán nervhíse chéadúir a báid an Crocaigh da agus beagán beag nervhíse san bhí berta da idir an hain díide chus a chuir amach agus beidir gur sé ceartaige casbeag go thuútamach dóibh. Tá sé dín dar nó ar immerthiríoga tá sé chun an ála hairint agus ní léon dat nach gur dhéon sé ard hábháil cúpla nóméid ó hain Paul trainer inis agus well cíimi de leidir i chlé an sahanis agus cagad sé bhfuil chu séach cruindíach bouta sa hé. Se cruindíocha síos agus tá sé sin níos fear sellh agus Mark Tokenson. Cláisinaíomh Ciaran agus an seansar an tarna marca ag an deireadh sellh smachta an son ag Cuimhín O'Donnell seansar cúló ag an deireadh na cosantóirí ó Ballinrobe Harveh cumasach bhí seansan son ar scór ag brab na súla sin garthamach agus tá siad láidir ins na cosantóirí ní léon dat fééis sin Aaron MacDonald teachtamach inis agus cinnte cúpla immerthóir Harveh láidir Harveh cumasach an son agus éon chuntóirt tá siad an ghiúlar é garthamach agus cinnte an fella bhoga go tapig sin éon plán atá ag Pobblscoil Ballinrobe an sáteach nún inis deisir scór eile agus teach inis sin a gáil Oisín Mullen fágann sé sin fé Liam Hughes agus be sé saimúil fécint cáráis sé siú tain sé siar agus ríist aber bhd déanta ag cathal slatri bhí seansa ó chéana bhín an Countson iling anig géir na muir i fécint an ard an Countson a mithe ar chléan Thompson an cúigúir to mithe ar fóríl tá sé le crothú na seansanna ach níle dá hóganta tá agus beidir go raibh sé cearta go heáil bát nó bháil ní raibh an níle choma hasan ar fada geach nóideach na cimid an hosintí gin Ballinrobe an san nómatá hain bé néan mór na bhig an chaid an nóir sanna i bhí a héanaí ag ardchlotha dhimarta go siúd. Is sin kick amach a ríist agus imróir dochuid hain sé sin Daniel Miller peach amach an Thompson Darren Miller agus Cláisinaíomh Ciaran Gírig scórnú go bhfuil a gáil carúir clige mithe agus ganna coolín amháin sé sin ceann únta go bhór Pascal Donaghy tá géirgáil a cúpla ceann eile dúrchaní de hocrú agus ceann sanna mithe amach Harrison Davelín a tugann sé sin sellh ar nás ní locht lanta hirón róhás leis an gine áirithe son. Well, ha Paddy Ferrick cymryd y sŵlgeir ar an Canavan yn son agus e brai gerad agus well haig sé mach ar sin líne agus an chosint ar fadas an dianta ge Ferrick. Rhaid creifig ile Éireann búta ag Cláisinaíomh Ciaran hana féin in gáhíle a néidir nó a tríomhúd an creif fé séideach tá deis an son isir scór eile agus well na cosantóirí titim séireach tá sellh fós ag Ballygawley ach an ceann sanna mithe amach is dócha ar Dara Harrison Lína Derrick agus ar fóríl an céidireacht a mithe ar stréachá agus ag an deireadh bhí deacrtaí an fella scuil amach agus a rís na cosantóirí Harveh láidir ag Ballinrobe. Well, cosan bahan san réise has scrobáistí a dhéanamh níos agus beag a chaid níos sleáin agus a gort níos sleáin sa hamach so bhí súla darúdaí. Sean na cnílacha Dakar ní léon dad fé sin ach an cluthe go dtí seo saimúil go agus an dá ar an fíochfar chun craobh na hir na bhuacant inis. Cuimhín O'Donnell ar nás go dtí Daniel Miller chud bhd an imirt feice ag an bhar lár park agus inis Cahar Quinn ag irig scór a crothú taithníonn sé go minic leis an dína lethúil sin boga chun caing agus a rís déanta go maithan son ag Miller deisige scór a thógannta féin sin ard scór an tam sin ag Daniel Miller an bhar lár parka Reintíireachtaí crotha agus scór na crotha aige ach an tam sin an ceantócha beisiid sásta lei sin. Well, dá me fá cóidir cén den is mó gúile chuid a lábhar a gaiid sé an fear Daniel Miller uolach caidir fada fachta ge go dtí sa an hon chor géir in na mirt agus puinte das fachtan son aige do Ballygawley. Se scóráil ard go maithan san dá clé leachan is ag na fórna ártha agus go dtí seo scórna i teach go trénas go teamh do Éireann bhuió inis. Cosú ghuiil Cláisinaíomh Ciaran tasnathe níos fearr le cúpla nóman a nús an Council na méisteach sin sár scór eile an tam sin ag Pascal Donaghy tarna ceanna go siúd gá cúlín as tí go chéile agus tá curtha oleg socrú seach sa cluthe. Well, hánig an passan san ó dar an Canavan nuair a fór sé siúd an chaid bhí go chéine liúdig súla scataródaí uig siúd ach Pascal Donaghy puinte dasan san aige agus cumádán sé well cumádán sé sa chláhiad tí faointe is go cúig.
Nis Brandú bhfuil fios le feiscin tar immert Coláiste Naomh Ciaran ní leon out fishing. Agus tá himróí seo anna ahananta dar nó right ar imróí ó Hiróna teachtún scoil céine le headí Enda McGinley agus Kevin Hughes agus John Devine, Peter Lochran, Cormac McGinley agus dar nó Peter Canavan a bhach hénig immert an sa sacúnian of Derek Canavan agus I ag tógáil go das Reagan sa I ggéirig scór eile gáil agus an bháisteach sin inis tram go man I leon out fishing. Glúiseacht an a bhah carthaí céile agus cíntuan son an count sin geartha amach go maithan son ag Peter Butler agus is cosúil gur dheirigh le fear ó Coláiste Naomh Ciaran lámh a leis agus Shelliver Nationis ag Pobal Scoil Ballinrobe. Má go dtí Liam Hughes agus cinnte tá sé héin stadéir agus sucrtha go maithan san lína leachúil breúir siúd scuileann réiteoir leis an obairtéanta Bert Chóngrachta an pass amach ó bhada le Adam Barrett agus cóirt an taobhlíach ag an deire Irene Lowe Shelliver Comád agus an count san a smachtú díreach síos an láir an tamsa na rahanna sin na hastíú hanis an rah is fear hógant agus obair bhd an son ag Darren McGovern Calís an son a deire an réiteoir agus tugann sé sin deis the Pobal Scoil Ballinrobe scór eile a hógant an sa cíimiid a ríiste hamáis bhí deis an son a Calís gan aon dát. Calís gan aon dát an son Darren McGovern agus storm go boutas a go béidir go bé Evan O'Brien hóca gé ní hé béidir go bé Nathan Moore well sé caithal sletriíach an túir féin gaunsa. Agus bhí kick sé ar chuidíireach po gláán ón baiste seo níos luheach le agus chuir ar fóríile. Na an íana sé jab níos ard an gaunsa. Se deise caithal slattery an bhearna a bhéadú agus a ceann dín go maith seachtí cnocha sédí agatá Follivan sáteach nóna a glór le teacht ó ordáí hógáin díirchos ar gcóramach an cean san na mitheisteach na mhuiirsásta an éirt an son ag caithal slattery agus an bhearna sin méideithe go dtí trí chúlín deis má tócan son agus tréis gá chúlín maithe Coláiste Naomh Ciaran sa Croke sin Ballinrobe a ríist. Well an stocha Paddy Drummond an stocha gúil na scór na techníos agus an limir chuma techníos ar Pobal Scoil Ballinrobe pe mar gúil na tosig níos áracha chuin an chaidh bhuachtant. Nis tá sé dul siar leis an gceann áirithe son agus cinnte na caníla go dul an olchas an sá Lohan na gaithe go séad an gaithe áíir ach Shelliver Nationis ag Ciaran trainer agus iad irrigéis seo bhogad chun ceann go tapig scór na ggóile tásáil am risin ceanson mé bhrécan son ach fuit Harnash go maithe go deire ag James Murray agus a rísin ceanson a mihir stré good Harnash an son ag Conor Heenahan sin éon fearí aimim se gan cool ach go ríis botún van úsach agus is dócha an fell féin a teacht Harvesh Slown good Harnash an son ag Oisín Mullen agus deis anis ag Pobal Scoil Ballinrobe ach annach hosan de sigan son ag Coláiste Naomh Ciaran an count son geartha amach botún van úsach dhéanamh ag an daireann an son agus Shelliver dul ó dhuine go duine trastan na park an tamsa ag Coláiste Naomh Ciaran agus in áíar níl mór andas na tosathe feicithe le héadí Tomás High nó Cuimhin O'Donnell nó Canavan féin ach tá deis anis ag Canavan a garisteach an tamsan Haran trasna an scór maith tócha High ag an deire aimimsigh ach i brab na súil cinnta có tapigus a bhog siad an fell agus scór maith tócha. Bhí agus há stelabáistíine se gona láir na bhfuir agus scála gríán chuma agus é cabhrúla na bhíaráin Thomasáin boutas an bhí dead an limir sin agus é tíoch na se go desaí agus é iad a cnatsochla an tamar fad áfaoin tatar a ríis. Se an a scór ar fad an son agus is léir nuair bhín Shelliver chu tá si an an fell bhogad go hanna tapig agus a cosantóirí bhaile an robe a bheith réig chuige sin inis an fell scuilt go maithanis de bhar na faringe agus droch bháiste ceart an son Ballinrobe ar an ansaí deis ar scór eile agus obair bhd déanta stig an son ach go ríist anna chosant ag Coláiste Naomh Ciaran agus tugann sé sin deistómh dal ar bhar hansaí boutáin eile agus cinnte inis tá siad ach lí a go ríist botún an son Calís ag a deire an réiteoir agus Well sé Nathan Moore na dhéanana Calís an boutas an gháilige Nathan Moore rimime sin nach cíimiid an sathe fáile túirta buile an bhar gain an chaidan sa agus well chuir sé isteach leis an ghálainn bhesáil sé ach se agus cárta buí branta an tam sin chuma a rifir héindig de bhaile an robe sin é Nathan Moran sin é captain agus caiise bheith cuaram canis idir inis agus deir na himmartha go háirithe nuair bhíonn tú ar cárta buí cho luachan san immert inis Coláiste Naomh Ciaran agus iad ag iarraig dechar de
Ballygawley an chaite hús chun tosig mar hága chan daine nach bhain tarháin siar ag Ballinrobe. Tágus tá sé sin le soléir agus le Brashton son, Shelf Harnash Ciaran McDonald agus obair déintag na Cosantóirí an lína lachúil tá Liam Hughes lút go hanna vinnican san cléthe go dtí seo agus cuid bhd an fel feice go siúd ach a ríist. Ceann san na mithir stréach tá seansan son ó sin mollin ag iarige smachtú ag an deire Harnash agus obair déinte ag Cathal Corrigan ó Erigil Ciaran. Dá Ballygawley agus an ceann san na mihamach Harrison Dave Lína agus Deis. Well, ach na cymryd yn son rhys yn roialta haig efo Ballygawley dar yn canfan Paddy Ferrick dian efo anna jabad ffader. Sian ni lint out nach meg an banistore Damien Egan sásta leis an obair tá déintag Paddy Ferrick a dtí seo agus a smacht réúntamá agus anna bhain áíar comáta dara Canavan. Ac is sé brabnasúil tá Deis an tamsa ag Ballygawley an ceann san curristeach anna ceann an tamsa a ríist. Agus an Farlar Parker ríist, Daniel Miller an tarnas scórig a siúd, tá sé anna chumas a pomás. Na chaidir fada an agus ag immer gohuid déalar fada agus le ciúis na bróig an báta san scail sé fé a bhaig an tafhéad ag an dát agus árt scórir fada agus bhfuil ha siad a sochlahan támar fada cé bhfuil chuid is mód an nimmer tige Ballinrobe. Se Shelf Harnash ag Ballinrobe ach a ríist cóirt an Dave Lína an ceann san na mihamach. Agus tugann sé sin Deis tapig, ceann tapig a hógant ag Ciaran Ciaran Ballygawley ach a ríist an bháis go stalan ús an son. Scóir dearnach a teachtó Daniel Miller tá sé anna bhríomhar anna chumasach. Scuilann sé an ceann san isteach Jean Cúne agus fracht an ceann áirithe an lán tasí sin ag Cuivhín O'Donnell teach siar Harnash go dtí Daniel Miller sin in fear tá an giúil ar na scór na aimimse go dtí sáinneomh agus tá sé glóir na peileríist, glóir cúlína bhar trí níl fágann sé sin fé Pascal Donaghy stólam an ceann san na dolisteach tá na scórna teach go hanna bhanis le cúpla nóman an ús na Ciaran Ciaran Pascal Donaghy an tríú cúlína stóca ag siúd ag an stad áirithe sin agus tá sé de teach fada amach chumá. Well, ach na cymryd yn son yn ferto Hili Shiel yn an ferto yn glob chiana Daniel Miller agus Pascal Donaghy an a hoimer teidir y ferto co agus Pascal Donaghy chief wynt anna fa fad fachta gydisa hige. Sian na fórna taringher chó scór inis agus tríis túsmaig Pobblscoil Ballinrobe leaned out nach go bhfuil curtha óla agus curthírón takeisteach sa cléthe ríist ard obair déantan son ag Daniel Miller Calís an son a Dernréitor Brendan Cawley agus tá Deis. Well, han láfin uachtar lára gorta láhar na huidig cláistan af Ciaran Ballygawley le Daniel Miller gomór bhór agus na caidan na fada bhuachtan tige. Se tá sean sa cáis dul chun caing an géadúrin san cléthe agus bhfuil ní léon dáach le cúnóman an nús an cléthe seo astrathe Ciaran Ciaran take gomóran san immert agus marúir tú a má siad anna láidir i lár na parca agus cúpla scóirt an chéadscoch tóca ó Daniel Miller agus deisinis. Dul chun tosig don géad uair sa cléthe ceann tá dachar go maith in áíire agus sé Cormac Donnelly ó thóga go dolisteach ach ag an deire ceann contartach ag an deire imimeach agus kick cúig féidir agus stahad an tá san le Ballinrobe agus an seans Harnash ríist ag Ciaran Ciaran cíimiid ríiste só an ceann san na teachta seach ag an deire dhearg Lo agus is tócha gurbé Evan O'Brien a bhí an ag an deire lámh a chuir leis agus tá kick heile kick cúig féidir agus stahad inis agus seans eile ag Cormac Donnelly. Well, sé hóca go ríise agus beir hanghaid a fiard agus ní chosta vid na Ciaran i bheith coppla pointe chun cínas dulsteach le haman so gomór bhór ta scuile gáid a fiardóid. Se scóir tastáil an ceann san inis ag teachtó Cormac Donnelly níos fear se níl out fishing anna iirecht an tamsan ó kick cúig féidir agus stahad tá Ciaran Ciaran Ballygawley micha chun tosig. Well, anna iirecht ar fad bra sochuid ar fad agus anna ias ar fad go híhinn kick sair úntach ar fad an son ó Cormac Donnelly. Inis tá breúir Pobblscoil Ballinrobe teachan caing agus scór a gáilt. Tá an sway agus tá an rihan rás le cúpla nómad leis na bhútóirí agus le curtha óla agus cúige colla curtha an túisgurt agus a ríist Deis eile ag Daniel Miller sin éon fear tá ag immert tharbár do Ciaran Ciaran in nómh agus tá sé dul siar tá sé crothúna seansanna ingil cearta se héilár na parc agus Deis a ríist ag Cormac Donnelly an fear aimim se an cúlín ón kick cúig féidir agus tar féin cúlín é héin an tamsa na muir a fécint an áda ach ar héimh na lámha clé agus ar fóriil duine amach an tarna ceanna tá mithir stréá seansan son ach an áíir leis na caníla chu decoraíon locht a chuir na himmarthirí. Well, stocha é sin áráid ach neadar nin sin cearta nóir sin na bhíon chairigh chuisteach sa tlua leis agus dúnach síos agus ní raibhann chances fearga beagrah sé cearta é feáil timppó.
Ciaran Counson Skirish Reach Dí Lava Donnelly agus tá Cléise Astra le couple of nós Curra and Tushkert Fiausa go mór agus a reached her national Tamsa go dí Daniel Miller Sinead Farr a bhín á lurig de hir agus tá ná na seansan a crothú dómh Trasan Tamsa go dí ógas agus reintir mórig lurig Shellavach her national son Obervadjentech Evan O'Brien chun Pobblscoil Bhaile an Roba chuir an ansaí agus tá siad ná néomh go topic níl éon outfish sin Uric Shellavach Alton son Conor Heenan Sinead Farr aimse gan cool Dullar Rúher an son agus Obervadjenta chun Shellavach Alt agus Farfiach amachchatá nát níos fearr tá seansan son ag Thomas Conroy reached Cossentory Cláisinéamh Ciaran a duineh na Hibran son trasna go dtí Aaron MacDonald tá siad feinach tá siad ag iarraig an mó agus an slíoisteach is fosa bhainteach Darren Munro an Tamsa agus reached Ryan passan is tigi chéile choréile chéile an sa Evan O'Brien fear hosna an glúiseach siar agus Lee Muse a reached a bogach an tosig her nasty Aaron MacDonald anna chud Rory Portach sa glúiseach ortha sa Colin Slattery an sa an Ashton captain Sinead Nathan Moore and Bruin son ach Egan Dera Trish Heimpel de gain de fassan is tigi chéile tá Shellavh Cailte agus tucha agus tugann sé sin deis de Cláisinéamh Ciaran Dullar Verhansi agus fella bogach go tapig go fada le Cuivhín O'Donnell lán tosí láidir cumasach titim siar agus leistigh don san tá Tomás High cúlín maithaige siúd ó chéana bhín leistigh do siúd a ríis tá Cahar Quinn agus ag an deire roundíonn sé dul isteachtaín lár go dtí Cuivhín O'Donnell agus a ríis Cossentory Ballinrobe gan a bheith cho chumasach féidir nó cho láidir nó cho téigris a bhí ag tús na himmartha ceistan san ag Cuivhín O'Donnell céir dhéana sé stacha fada le Cahar Quinn Tá sé teach siar agus Bruin son passáil in iso gine go duine mar bhí ag Ballinrobe a cúpla nóman a chuin agus falle ceart chutha os a gcóramach trasna hain siad agus an ceansa mar bheoch ag cluthe etfella smachta go deas is cumme sin Hernash dí Daniel Miller Well, iad an chaide abog og maithacha agus iad a bra fáineach agus gan iad a tuairt feicenéach an sa Cahar Quinn a ríist agus Shellavh tucha uig an son agus well an ceansa na mithe ag an deire ar chléagus ar fóil agus tréis na hiireachtaí ar fad is dócha beisitíach nach bhór ar ag níos fearr as sin. Well, anna chosanta fadan son ó Ballinrobe agus chmáidir siar agus níon ar aon fáil ar aine agus cosan bhathé sin. Se le an beag na buinteach an sa númad amháin dam cútah gorta bheith go going agus Cláisinéamh Ciaran beisiítás de tréis tús maithaigh Ballinrobe anna Cláisinéamh Ciaran go maithasteachchan san cluthe le denúmad nó carúir clig an nús agus scóir tastáil beidir ó Ballinrobe Riven Brishan Mark Tokenson an sé sin deistómh scóir gáil beidir rih le ham Cahill Slattery kick séir tóca agus fuitige siúd níos luútha agus siad scóir an gáil tamil ónar dheairí gló ein scóir i aimsú go ríist Cláisinéamh Ciaran Ballygawley déanamh de hibre agus a déanamh anna chosantaiste an son chun an fella hógan tamach agus dul She's agus iireachta éigentí anamh scóir eile gáil Riven Brisha na builí a teachta seach go dtíana an son Obervadjenta Ciaran trainer agus réiteoir sásta go méid kick Ciaran sin ag choláiste Naomh Ciaran deisbeidir scóráin eile an tam gail a bheith istigh siad sásta leis an denúmanú carúir clig deirnach an réiteoir fécinn ar an óradóir is an adóg leham a séta an sáige agus is dócha hamáis beag Cláisinéamh Ciaran sásta tréis tús maithaigh Baile an Roba hana siad Hernash go maithan sa clé agus chun tosaigh ag an risse. Scoil báidisteach an ghuasa chluhanamh Ballygawley gachan do naisteach sa chluthe go mórmór Daniel Miller agus Pascal Donaghy déanamh anna immertar fadóibh a chun da bhile Nathan Moore na déanamh go Ballinrobe Stocha leis an ngóí cosa dar le ha sé ábal a caidan amach isteach go dtíana tosaigh bín seoscailte go maithstíigh na leidna stíigh ha sé maithábalta iad a buachtaint agus ag láthar na huaire thuúrann de Ballinrobe go dtíosach go háirithe. Sean céad le Harbh cóngrach ní léon outfishin an buntáiste Cláisinéamh Ciaran agus idir dul seachtaí na seomraí festais ag an risse. Fanigin son na búgfaintí a teacht tréis Brisha mar fógrúcht a scóir le haman sa barc an Croke ná a seachta Cláisinéamh Ciaran héad an trí Pobblscoil Ballinrobe.
Sin Reagan so an tarna lech agus cén cúpla scóirnis Harfa táchtach. Scór beidir tastála Ballinrobe chun iad a hocrú ar nasin san cléthe tamalónar yaim siad ar aon scór. Agus rihanrásin san denú modernach den chéad lech ag Coláiste Naomh Ciaran inis. Ciaran na gcuithe Ballinrobe san tarna lech agus be sé Samuel fécinn conas úsáidan siad sin ar bhaithe leo féin agus chun buntáiste éigean a bhaint amach. Mar bhaid ag Coláiste Naomh Ciaran le Reintas na himmerthirí mór if you gan a bheith gimmer comach an jobh agus a bhí ar lá eilech sin beidir teacht an sár chosantá ar siúil ag Ballinrobe inis. Aber bhaid dénta ag Ballinrobe agus iad a ggéirigh scór crathúdómh héanaan sa Calís an son a deir. Réiteoir sin é Brendan Cawley agus tún sin deis de Ballinrobe socrú síos agus an fella bhagasteach níos fuide agus seansan son cíimiid a ríist. Aber bhaid dénta agus ag an deire Calís dénta ar Darragh McGovern agus tún sin deisdómh. Ceann tappa go hógan tá sé sin den tarna sé go McGovern ag ríist sealamh do gúthe tugann sé siar go bhfad le Adam Barrett deise go siúd an fel bucha thna sin is go dtí Oisín Mullen féhrú right imthóirí leirigh sealamh deis sé Conor Heenan ag ag an deire blochálta an tam sin agus tugann sé sin deisdómh ríist dullar an ansaí Oisín Mullen a gearach chun ceannig Dullisteach seans ag Mullen a héin tar bhí an cúlaigh an deire Mullen Haran trasnáil scóúntaach an sin ag Pobblscoil Ballinrobe bhí sé fáin ag lean sé leis a dullisteach a héin agus ag an deire Haran trasnáil scórmahan sin ag Oisín Mullen agus na fórna Haran Asher cóscóir hamáis. Mar cosin bahas an dhéanamh ag Pobblscoil Naomh Ciaran ach gine Oisín Mullen anna bheith fad túnú cearar go timp boutas an air. Be sé Samuel fécinn na kickan amach seo gine na gcuitheach stoch an countson well níor dhearg sé sin amach tá feibanna ag Paul Trainer leis na kickan amach a ruchan cléthe go dtí seo agus tugann sé sin deis agus buile kick taobhlína ag Conor Heenan sin in fear yaimse gon cool ceann fad a tógriú siúd a ggéirigh Thomas Conroy bhaint amach tá Conroy buint amach ach an fella methe uig an son ag brabna súl bhí seans an son ag Pobblscoil Ballinrobe agus ag an deire glantamach an son ag Coláiste Naomh Ciaran as Ballygawley Neisceart Hírón, Deisceart Hírón agus Deisceart Bhuio sin iad na cúntaithe tá inomíocht a gona bheith chéile an sao trachnúna agus go dtí iad Harbheith Corham cóscór ag túsan dair lethe agus an cléthe seo anna oscailte anna sportúil agus be sé dín fécinn ag an sad seo céimhúthaigh agus tar nó beag ann breise máchríocht níimiid ar cóscór ag deire seascó nó deisenis mar dé bheile den farc ag Coláiste Naomh Ciaran agus ag Darragh Canavan níachí mór an ag í seo ceann fada do seacha Canavan i turlingt stig an son ach an ceann son fós gan bheith i mithe agus Calís an son a deir an réiteoir chuí nó Donald is tóchatá ceantach agus tugann sé sin deis agus faoi sé bhégan de Pobblscoil Ballinrobe cíimiid a ríis se bhí strach an son agus kick sé amach sé Cormac Donnelly bhí ceantach agus beag an Pobblscoil sásta lei sin hamáis. Well, beag agus an nimmer stoppen son effect Tamlín Berg na bhí Daniel Miller bhí sé gortathe ach beag Naomh Ciaran be sé breá a gúil sé fón an bhríis. Se ní léon dáit sinna ceann sa lécra mór inmh ag Coláiste Naomh Ciaran Daniel Miller a lár na parca ingil cearta sé ní léon dáit fé sin ach inis se leh neis ag Pobblscoil Ballinrobe as muogus an bhráidéint an Tamson ag Oisín Mullen cúlínaige Céad scored an tarna lech aige agus fánar an tarna chúlín beidir crothú seach go bhfuil le Conor Heenan a bhar yaimse gon cúlín tóca an Tamson aige agus anna iirecht an sin bhí contortaiste an son anna iirecht a seach cíimiid a ríist. Well, hána sé an gaiid fada agus bhí sé bras martaltan sa bhí chaid sleáin agus úsáid sé cheann bhí go nuach sí tína bhéanta anna faoint an son lean áran aige Conor Heenan. Báid agus pointe fachtain isige. Immart anna cliste agus héin fut aige an stad seo bhí seansar cúlach mar Dermid an Sophie sé cliste, hiag sé go raibh sé níos fos an cúlín a hógan agus gurb sé cinntethe den scór tá sé sin tócaige san is tá siad thneis chun tosa cúlín a bháinnig scarúb na fórna seána chéile agus ar an déhile an farcanis an fell dul ó cheann na parc a ggéircé smachtú Howlan sin cóngracht an taobhlína Coláiste Naomh Ciaran Ballygawley agus hen siad siar cho fada le Daniel Miller sin hen fearniuh Thneistí chomhádóir lár na parca Joseph Ógas agus Cormac Donnelly here quit and felly eshkant. Glúiseach anna bhanis Curly Céile agus Donnelly fós dul seach fécint ar na rana sé teach siar cho fada le Tomás High cúlína go siúd níos luúthe inis Deis an Thompson ag Ógas is dóla an Counson a mithe ag an deire
Tá sé fós cumada seach san nimmer contúirt an son deisir cúlbéidir Ballygawley tras na cúl an sonnig Cormac Donnelly. Híl me go raibh sé sin na dul amach agus cuir sé fóríl. Jarrig lo é a cumada steig tá cúl anna bhahan son tóca cíimidir ríis tras na bháide agus críicnathe go snastan sin anna scór ag Cormac Donnelly agus sin cúl agus scór a athrógan cléthe béidir. Well, ceap Ballinrobe go raibh council na meachtar harrasid an líne agus stoppador a gimmert agus well anna cíoch nó ag Cormac Donnelly agus cad é mar chluhain is a goin héna seachtla héna cúig agus naibh Ciaran chun tusaig. Se sár chúlan sin ag Donnelly agus an cléisio dul ó ceann na parca. Deis an is ag Ballinrobe freigra ag an táirtar an cúl. Obair déanta Thompson ag Oisín Mullen. Tá sé glóir scórnach sár cosanta sig an son. Ag Colás an éimh Ciaran ó Ballygawley in Neisgard Hírón agus an cúl sin ó Cormac Donnelly. Spraigigh sé sin iad ní léon doubt an éachar fé sin ar lá ina bhfuil le hédí Cuimhin O'Donnell agus Canavan fés smacht agus na cosantóirí. Tá sárcla á dhimmert ag Cormac Donnelly seachún bailí i gáil a ríist agus scór eile tastáil má hén sé sin thar an seaán be sé th barach ní dhéanana ag an deire ar fóríl agus chanson son. Well, dar a Canavan hook fé níart son ní raibh an tá leis. Se cíimiid a ríiste an cúla teacht anna ar tíime raibh sé mithir stré ach ag an deire tras na cúl agus Cormac Donnelly san áit ceart anna cúl. Bhí Ballinrobe bhí idir stoppa gimmert ceapadar raibh sí meachtar cúl meachtar a fóríle bóta san. Se níos chalísin son a dean réitor agus tún sé sin deis. Tá fábal scoil Ballinrobe an ála Harringt agus iirecht ag an dul chun ceang agus scóraáilt. Chníd a Harringt International san cluthan bhearna agus Harnastí gáchúlín agus cic séir eile is tóca braunta. Cíimiid a ríiste an cúl agus bhí sé beanna go mithe a ríist. Sár críocha más. Ní a bhéon chance néachla go máidóid an son Donnelly teachtasteach for sé pas breá strapri breá de seo agus anna chlutha dhimirtige. Is Ballinrobe agus cín tún son teannachar na cuithe cumátha go háling iste an son smachtathe go hanna bha ag Colás an éimh Ciaran agus an cúl sin á sppraige calís an son nó cic séir agus is tóca chun na réitóirí gírig ar dul siar agus trasna hain siad leis an ceann áirithe sá. Buntáiste leir clár na scór ach an fel sin well an táló nó tá sé mithúthe se leh tucha úhan son a cuid a thnáis agus obair déanta ag Joseph Ógus iad a bhrú chun ceang tá sé ag glúiseach níos fearan is ag túsan dair lethe obair déanta sig an son ag Tomás Haig cúlí na gceasa chéad lech Pascal Donaghy agus trí ceang go dtí se go siúd agus Ógus a ríist ag iarraigh se leh gáil tá sé sin na dulisteach agus teach go dtí cín ferritar agus deis ag Ballinrobe an ceann son na glanna agus teach an ceang leis an bellen is anna clétha dhimmert. 7 nómad agus 8 nómad gabhleis agus trucha imimehan sa barch an Croke na caníla caiimseir bhd níos fearr sa tarna lech an Jón an farca bheith slán go maithe cheaping ach na himmarthirí seo fíochfar chun craobh na hÉireann a bhainteach agus an corn sin corn Paddy Drummond le brunne ar na bútóiríonn sa teachnún agus a ríis na cosantóirí feabhsa go mór an son de Colás an éimh Ciaran ach fearr sínta iste an son agus an réitor Bertsínta is dulm go idir an arcnú gur bhúlaidir i gcuineh chéile agus cheaping agus stoppig an réitor an cléthe scuilann sé leis agus sellh an son ag caithil Corrigan ó Airgil Ciaran. Nis agus an bhirtin fós sínta nimmarta dul aigen sa agus thnáis go dtí Corrigan agus cinnún son Cuimhin O'Donnell ag titim siar an son thnáis go dtí caithil Corrigan tá sé páirteach sa glúiseach sa hanis tríomhát an tain sé trasna na parca tá Ballinrobe titim siar inis an ag Bert Gowleis ar an David an farc agus deis an son ach stig an son chun an ceann son na clúda tá Peter Butler scuilann sé siúdé agus fagann sé fé O'Malley agus ag an deire tá an réitor chun dulginn David an farc an bhirrta bhí gortathe cúpla le nómad nó nómad a hin tá siad fós sínta an son agus gur kitring cearta bhí an bhúlaidir gcuine chéile agus beag stoppan seán is ar feith tamlín ach má sé féidir gluthe an chéad scóir an tarna leach i Ballinrobe chun tarn chorram ach an son an cú lúgfar ó Cormac Donnelly agus tá Colás an éimh Ciaran th neas chun tosaigh. chun sé chluta fiúil ar an mar chun an rá an báide sin iad a chuirnaibh Ciaráine cháfaointe chun cín agus iad an neisistí so chluthe an bháisteach stoppathe chomá agus éimródís siad fáil taí ar na mar fear níos tamí canráin san na sné foiir an buile, stom go bé a alta foiir an buile.
Yeah, so cíime de ríist an son cad a hála Berta Dullisteach in Narca chéile agus James Murray agus Tommy Conroy agus is tógurí teangaháil in chéile in dulum. Gribh sé I gceiste gaine in rud a dhéanamh ach tá Murray fós sínta agus Conroy driblód chomá agus Weil sa cluthe tugann sé deis beidir anála hairint ach tá siad réig agus tá siad fiach for chun leanúnta raig déchúisteach médí se sé gimmar a gréibh na héireann seach go fada le Darragh McGovern ó Bhallion Tubber agus Scoil Ballinrobe ó bhío Dullisteach ag iarraigh scór tá scór ag tastáil tréis dómh cúil sin a scuile seach tá sean san ag Adam Barrett an count sin a Dullisteach Sarcolín an sin ag Adam Barrett Luchlanta Ballinrobe Harveh sása leis an count son Cúlín an is na scarúd na fórne ó na chéile bouta bháin eile agus sin ceanna bhíad tastáil. Tastáil agus níchad an báide sin an lagdí snechach go háide pobl Scoil Ballinrobe ana heachtaníaran sanna agus bhfuil bogad ar suas go an gortas an gomá haigin ó sin bólin gomá ríis puinte pachtaige siúd níos sluthe a Adam Barrett agus an puinte san pachtaige agus gan puinte bháin atarine se ríis. Se a hrú á dhéanamh an son agus Beidir sin tarlú de bhar na gorta agus dócha ag an deire ifar fithe cahar teachta seach sin é Pádraig McNeilis Ciaran Chaláis Ciaran. Agus take isteachta James Murray a bit ceid. So James Murray bhí páirteach in san buile sin deisian son ag Cathal Slattery an canson a meisteach ag a siúd fuair sé Cúlín sa chéad leach tá sé tréis Cúlín eile a gáilta an son na fór na taringe ar hóscór agus é brab na súl. Tá pobl Scoil Ballinrobe thnáis sa clé anna clé más be sé dechar aráig an stad seo céhúigh. Well ha sé dechar rách gáil anna chluthe dhéimmar an dá teann níos an cicamach neda chun sa bhíh ag bóta sa. Se tá brú gan éon dátar Paul Trainer cúpla ceanna mithe ar stréir sa clé gadí seach an count san tóisteach an furfachta aige agus imróir dáchutain ránathe agus piochamach inis Daniel Miller. Gan bheith cho feicálaach le cúpla nómana nús Joch bhfuil tuairis éigeanta choirsteachar ach bheith sé thnáis ní léon dalfisin inis deis ar déhile den Fharca Chaláis Ciaran fu bhar déantaiste an sonnacha ach cosint anna bhah déanta ag Paddy Fierick ag iarraigh smacht a cumád ar Darragh Canavan ag an deire an count sin tucha útha agus sellh thnáis go dtí Darragh McGovern agus pobl Scoil Ballinrobe teach an tosaigh. Here gan fella vogel go tapig stach an tosta tá sin déanta chu sigan san fracht tá Conor Heenan an Farriam si gan Cúlín ag comma in lorg an tarna Cúlín ach an count an tiite sin guard seachtí láha Paul Trainer nó scuile sé leis sé praba Harry Ceann ar fóríl an stocan séú ceann. An rud atá go má ar an gaiide haigimar sa chluithe se ná na de ghaine éon an chaid níchmáid an siad roiádaí chun siad chun bogaí críndíireach suas a gort le ciiteach ná muna bhfuil an takeíochta taútha. Se agus onadí déantais ar an Ballinrobe ihre de Brian O'Halloran bhí sé listáilta le tosnú níor thosnig sé tá sé taketeach inis in onad ihre fithe cahar Darren Munro agus beidir go bhfuil daigant Rolas ag an monistóir agus sinné Damien Egan go bhaid sé scór na ggó crothúis thnáis le Cathal Slattery sin in fear chormig an cléthe cúpla second cúpla nómada hen deisiige í le chur chun ceang an cancel choiristeach Sarcolín an sin ag Cathal Slattery an tríú ceannig a siúd sa cléthe agus tá pobl Scoil Ballinrobe thnáis chun tosa cíime a ríiste anna iireacht agus anna scór. Well imrón anna chuúnma chuir fada seo cháfaoin tónimir agus ceannáic sé fachtaige agus well Ballinrobe chur puinte chun cín in isige agus stolang mé artlothe gine inis subgadéide. Seaní léon Thar an máideoir sa hinna sé lé agus a dúra sé dothe. Sinníon ceist dhéananig sé agus an cansan na mithir stréir a ríis dachartí aige Tuigeann de fiocamach sellh nationis ag Ballinrobe garisteach ag iarraidh dul chun ceang agus bernah an bhena bhéadú níl sé sin déanta mithir fóríl an seachtú ceanna mithir stréan son ag Ballinrobe bhí deis tapig an son níor dheirigh le é thógant agus ináirí an níos mó seansan na crotha ach tréis an cúla géile hamáis tá sé de teachtar neis a ríis. Well, sé de teachtar neis neidir ben rá cearta thóga Evan O'Brien an uair sin beidir go mar sealta an chaid sin thuút leis búir beag le bhfuil sé le cúis na brógaí. Se an banistóirtá an feibehaige na Ciaran ná leis an gicamach. Se ní léon dalfisin agus a ríist cicamach eile agus gan sellh glán ag aingiste an sonach ag an deir an réiteoirsásta go raibh cailís agus tugann sé sin deis Tá Ballinrobe dul thnáis chun ceang an banistóirtá chun ná Damien Egan osna sé ag múna sa scoil in 2015 agus anna éachtar fadí a thugant dí craobh na héireann Craobh connachta sa craobh agus sa chomórta strathe búis a níos túisce im líana
agus dar nó an scoil féin tá si down ó Nigel Nócha fúidir craobh na héireann in Nigel Nócha héin agus rís Nigel Nócha náis so tá star agus tá hiíá ag gimmert léhananta mór agus imthór na fórna ar nó imthór na scoile is se Donald Vaughan agus ní léon dat nach go bhfuil cumas pelle in san bhar céine chumá hanis deis ag an lán tosaí sinné Conor Heenahan an bhearna a bhéidú go dtí gá cholín an seo le cabhar péilóhanna cuithe ann an Green Taobh Hiargahan sá agus ag fécinn de seach ag irig scór a hógant agus a tógant chuid am an cansan na miheisteach go hard an áda na muir sása leis an a scór ar fad héna dó an isise Conor Heenahan an bhearna méideathe agus cinnte na cúpla nómad an ús Ballinrobe fiosathe go mór. Well chuní an íon rátáid a sé ag gimmert níos ár agus begáinín deródaí agus cicna sé a thótúthaige an naibh Ciaran. Sean Brewer fad an áíire Paul Traynor sa cúl mar tá deachratí ige imthór dochhuitéin na fiocamachgus a rís Sullivan son Harnash ag Nathan Moore an captain Ballinrobe tá si de teachtanis tá seansan sa scuil an réitor chunig sé chalísin son an deire stracha agus se chun an kick séir isteach a bhrunne Ballinrobe seansá dul cúil chun cein cíimiid a ríist an sonna anna goháil ag Tommy Conroy smachta go háling ige agus ag an deire chalís. Well, hit rud spéisiúil meach an son bhíar Conor Hennig an mecht an ngort déan go ben roitóide chuir an ngorta mar ní dóm go raibh an cosantóir fiacla ina bhíalaige agus chun an réitóir an ngorta mar sin agus ní bhín cad go teachtanéis sin ngor go mín sé Harnash go. Anna Húlan san hamáise go sólum ghfuil se Harnash in san bhéige tá sé chun tart féin an cúlín an tam so kick séir Conor Heenahan an count so choristeach agus scór tóca gá ceann na stíige chéile is go siúd an bhearna méidethe go dtí cúil an so héna seacht go na héna de agus an cosantóir fiacla tuchaachchas sa stocaríise agus churis na bhíalaige. Na bhí teachtar súlan teach tá na súla go sa hamáis chun is sinna dhéiscintá choláiste néomh Ciaran dullar an ansaí tastín scóranis tastín cúlín nó níos fearr a bhaid is an cúla bhaintach agus obairhhaint an son ag Daniel Miller sin in fearrtá seasamach agus címan na slúta a ballúisteach dar nó craobh churnaí ógána teachta gona cehar clog beoríiste TG cehar Puncaín Coláisinaigh Brownán agus Coláisinaigh Padder ó Loch Garman na súlar fadar an gceann áirithe sa agus na súlanis ar Tomás High dulisteach leis an gitóg an ceann son a choristeach smachtathe go deasa sig an son ag cín ferritar bhí an tálaise sin na glanam ach go fada le límiús brú an son ar chosantóir agus ar cúlbáir a Ballinrobe ach dénta go maithacha féin ar strón an sahanis sellh fuite ag Cathal Slattery trí cúlín agus siúd de Ballinrobe agus Loch Lanta na fórna spragan sa trasna na páirc inis Ross atá ann chun sellh adal tá sé bútan son gabhleis ag Brian O'Halloran díreach taketeach amach Harris an taobh lína in rébe ceartthlan son ach ag an deire involver lads bhí óh ag an kick taobh lína. Well, thug Ciaran Traynor anna ghil ag pad bhaig abáta san nach ní a locht leanóna róhas le cinan réitóra. Se agus look banistíocht a Coláisinaigh Ciaran nach an irid Browndown Traynor agus Fiontáin Devlin Gannisar na fórna dar nó Devlin a dhimar le dure go héanaí scrúpa ana chumas pelle in san scoil agus dar nó an scoil céine bhí Mickey Hart ag obair rein blion tóchain dí léon dautnach immerthirí mór treis teachtamachchas an scoil agus an éireacht agus an tuiscint agus an grád an fell chuimhnathe go maith i Coláisinaigh Ciaran in Neiscirtíróin in Ballygawley iad hat chun deirg an sa tá scór ag tastáil tá na himmerthirí acu agus ggéirigh brúchan ceangan san tá Joseph Ógus anna iirtas seachan san inis go fada le Derek Canavan anna fís immerthe an son agus tócha gur Nathan Moore na bhí titim siar an deir an captain imime amach kick cúig féidir agus dahad ach clistean san hamáis. Anna clisteir fad agus animirte Nathan Moore an stomscoil le chluim a haigemarta go seoní híimiide an gaid roihinnig acha scata cosanta dhéanamh agus déanamh an nobir chruig roiimh agus well bhí Dara Canavan na stig abáta san agus táimeach sé siúda teis chaitna gáil well bheith sé daon séireach. Agus cafa an ahananta ar fad hartas an cosantóir a Ballinrobe hamáis mar tá smacht ceart comáta ar Canavan an sahanneomh. Anna macht ar fad níl mór an éachar déantaige agus tócha léana héal go mar sinna bharcáilchar an fersan tuis go hen bhí go hahar. Se kick cúig féidir agus dahad agus é sin troréisteach Trorathe Harris an trasnán anna scór an tam sin ag Cormac Donnelly se sin na fuór an cúil tá kick cúig féidir agus dahad fut inis fé gó agus an bhearna Harnash go dtí
Gall Choolín an bhearna is countúirtí riamh in éon clethe ní léon doubt fé sin agus an is breúir Ballinrobe agus an kick amach sin well deachirtí ag na coolbar ón dáhéh leis na kickan amach Shelvernash ag Donnelly agus é gíra Kalashnev Ciaran a bhagad chun ceann an count sin Cómar go mad an dalamh agus scuil an réadtóir leis agus Shelvernash ag Cahar Quinn agus an chéad scór eile is Harbheith Lúchfar agus Calísh an son gur feasáil seo lámh go lámh agus Botún an son agus in áíir ní hastín sé sin Shelvernash ag Ballinrobe Botún bonús gan sin amás. Opus Botún bonús a fada agus an Chaidirneis go Ballinrobe agus í tócha tapagan son ag nó Evan O'Brien. Se denúmad nú mar sin fácan son buntáiste ag Pobblscoil Ballinrobe as mío tá sin ag garisteach tá sin son ag Peter Butler ach ar héimhna lámh deise agus ar fórílin is an denúmad arnach be sé Simúl feic an ceirtaí infanis ó héimh Kalashnev Ciaran ach gára chun tarint isteachn san cléthe ríist. Well, it's sort of a shed them to run tea hash at the Lahar the way I shed the Dianam Calculor, and I rush it so Tussy get bigger on the score and the royal, I guess, and the height of her tapping in no Tussy, because I'm going to make a cannon tattoo stacks of Lohani small, I guess, when the score and the father beef after Gadisa, so in the clay here, father get Neil Charbal in the school, Ferric, Diana and the Barcoilet. A ruúan son agus onadí a tucht a seach sin é Aaron McCandley a tucht a seach ar Ciaran Kalashnev Ciaran agus Ciaran trainer ag fágant na parcha an sá beidir go bhfuil sé siúd an úlar scór na ggóáil ní de Har International san cléhanis an kick amach teacht ó Paul trainer agus an count son a ríist Shelf bunta amach agus Harnash bút go maithan son ag Cathal Slattery de bhaile an Robe agus ag an deire Harnash ag Evan O'Brien cho fada le Aaron MacDonald chud fad an Shelf feice go siúd Cai sé dul Ciaran Thompson agus Feckenton son gan Aingeró Hógrach de Oisin Mullen Ferry Amshid Choolín ag túsan Dara Lathe agus tugann sé sin deis de Ballinrobe dul teasna chomhfada le Brian O'Halloran na hánig a seach mar runadí chun tuairte sigan son agus tócha bhfuil sé smachta ag na cosantóirí aber bhá déanta sigan son acu agus tá sin an gúil ar an ceann áirithe sin a glanna agus teacht dín taobh eile den far go dtí taobh chunacha sé dí lámh an áirde sigan son í léon doubt fé sin agus Brendan Cawley dul seach focail a bheith an son le Conor Hínahan na stócha agus gachseans go bheith cóimiis carta bhuaí cíimiid a ríist lámh an áirde agus ní léon doubt an son namáis na carta a teacht. Well, being here to the alright, now the shell of it and guide and son of Hakshan or the Gideon of Neola, agus carta bui facta agus well, so Homerson and Tomer Faden is taken the right to the carta waha. Sean carta bui bunta machan son agus Brownta Conor Hínahan Shefek Corma Choma agus 8 númad bheagán fehánach númad fácan so scórin a Harbheith tácht gan istan dá iran agus cosan díra chun táchtú de Ballinrobe brú teachta seachan son agus a ggéirigé smachtú Conor Quinn sin éon captain agus Calísh Denton son ar an captain díreach ó scór súla an réitóir agus tugann sé sin deiste Kalashnev Ciaran an ála haringt agus teachsús le planig an cean san tócha go tapig ag an deire seach fada le Cathal Carrigan ó Erigil Ciaran agus Ballygawley ag irig scór ag an bhainte machchan sá trach núna ar Ashley Miller cúil denúmad an nós ach in áíire bhí sé thbar sa chéad leach. Chomin is sé go bhfuil imimeúirí fáil tréocht agus bhfuil deúdaí níos mó a dhéanamh chuiad titim agus pesna dul mú agus fála na bhúirt gotha agus stacha an dearbh chu. Se ní léon doubt agus anna chud sa himmarthirí sa clúda chuidhád an farcan sa teach núna agus brúa teacht ortha agus ar Kalashnev Ciaranach go háir teachtar scór éigen tugann si trasantí Cathal Carrigan. Beidir go dara sé féon scór é ní dhéananig pasta seach go fada le Daniel Miller. Choolín again níos luútha agus ceann son gard ag an deire agus na cosandóirí titim siar de Ballinrobe ach go ríist an glanne sin gan a bheith ró éfachtach tugann sé Shelvernash tí Carrigan cai sé tart féin Choolín scór ag tastáilútha nílach sé númad fácha ar an uaireadóir Daniel Miller inis. Ceirtíad na rana sin íon ceis tart féin scór é héin sin ceannas na rana ag an deire is tócha gur kick cúivéidir agus dáhead a níocha mise éonrad chaithing rá ach tá muir sásta agus kick cúivéidir agus dáhead beidir go bheith cóimiis tar ríis. Go gapan se go mháil den éigen in nuid thug Miller fan gicabátas an go den éigen ó Ballinrobe lábhead beidir agus well ha seansan sohastal go bheith Cormac Donnelly hóca go ríise ag go maith in na kick na séir go dísa. Se ní léon tá go bhfuil sé in dúla ríd san na hógant tá cúil fuid aige tá gá
Kick Cúivéidir agus dahad fuide agus inis an deis leis an trío count an bhearna a leidú an counts an Coristeach aige trórtha Harris an trasnán an a scorer fad a Ciaran Naomh Ciaran agus an bhearna is luan is ag scorúd na fórnóí céile sin é an meisteir leis na kickin na Cúivéidir agus dahad a máis. Well, ní léon tóir le faragat agus go maithid na kickin na saoir agus kickin na breáid fad tócathe grísa aige. Se bhí Cúlín ónnig scorúd na fórnig an rise agus Ciaran Naomh Ciaran chun tosig an staidse Pobblscoil Bhaile an Robe chun ceang a ganna Cúlín óin idir na fórna gcónaí. Agus fáil neafaiseachta go bhuahan sanna chuníar a bheith gáile ó lehéis sin dhéanamh. Se agus ná déananig dearún má críoc níimiidir cóscór be mid a dultí ann breis agus ana chumar scéil go bhaid le héidir rud tarlúin sa deisianis ag Ballygawley agus ag Ciaran trainer ag Daniel Miller. Scuilann sé isteach dís na tosa dín lán tosaí sin é Caoimhín O'Donnell le casan ar a bhúil sé sin bhfuil sin scór Alíonn Tunson ceannas na scóranna is fearr fechan sa trachnú na cíimiid a ríis cas sin or bhí se á bhúla sár Cúlín agus táid ar cóscór agus inis. An scóir fada an bátasan agus níor bheith núta máile néchar a gheith nuair fuór sé ví a gheith carm na polaí sin áde agus bhfuil críndíireach an scóir fada agus cad éis marcíoch nó bheith a gintí faointí agad taobh. Se an a bharcar fad tócan sin ag Evan O'Brien agus go héin sellh go héin pass go héin bhuiile den so go bhfuil sé tréis botúnaí inmh an son. Gin sé ruth réinar leis ar a dóg sin chiic séir agus níor bhéon ráil an réitóideach í chahabhan ádan sa. Na dearúdaí tiitim amach go ruíochtanis imimeóidí trochú. Se agus bhí an breise i gceist nuair a bhuaigh Ciaran Naomh Ciaran na cluiche leachchanne se gine Naomh Muras Caharlach. Cúlín óin an bhearna ag an deire tá idir chós scóranis agus go héin sellh go héin scór má hagann siad cóntáach deisianis ag Pobblscoil Bhaile an Robe as deisgur bhuí ó dul chun ceint tá scóir tá stálach an a cosint an sin ag sellh ar neis go bhfuil le Oisín Mullen sin in fearí aimse an chéad Cúlín sa dharna leach Trasantí Liam Hughes an a cluiche imar ag Hughes go dtí se Garisteach beidir cuioine bhar scóir a héin Níl Stochtí Brian O'Halloran nach go ríist an pass sin a mithir stray ar Hughes agus an sellh agus an fell agus an buntáiste ar neis ag Ciaran Naomh Ciaran an teannas le brahan sa a barchan Croke ag lámór dos na scoilna seo ní léon dát fé I d géirí craobhna hir na bhúcan tríúmad fácha ar an nóradóir agus seachún Ballygawley teach an ceang an captain sin é Conor Quinn scuilann sé seacha deis an son ag Ballygawley dul chun tosig tá siad fósta dolisteach tá obair ag an captain sin é Conor Quinn Had dhéana sé cai sé teach trasna an cúil agus breúir na cosantóirí deis an Townsend an count sin a dolisteach Har an trasnán ard scór an sin is tócha gur Tomás Haigh a dhéimsigh ard Cúlín Haigh a fuair sin agus tá Ciaran Naomh Ciaran ó Ballygawley in neisgurtíírón chun tosaigh san immert. Well, anna faointe fad ó Haigh san agus bíach mí sé sin a rís cíimín bhí na cosantóidí ar fad siarige Ballinrobe nuair sin a chósní rábhadrad an berta dhéanamh. Se agus sellh ar neis ag Ciaran Naomh Ciaran Cúlín ónnig scorúd na fórnóí céile seachún a ríiste de ggéirigh an bharne sin a bhéadú Garisteach an santá seans an count sin well ní bhuine sé sin éon spruch amach countúirte go Dara Canavan ag an deire agus smachta ar neis ag Ciaran Naomh Ciaran deisir cúlann san trasna bhád an cúlbáir teacht amach sár chosanta stig an son ag Ballinrobe hí deis an son ar cúl ní léon dát fé sin níl an chuntúirt glanta fós ag Liam Hughes cai siad a bheith cuaramach an fel sin churmach cho fada le Oisín Mullen agus ní léon dát inis an plannig Ballinrobe an fel a bhoga cho tapig cho sciupas go jódis dín taobh an farc mar go bhfuil géir gála scór sellh an son ag Tomás Conroy sin éon feartán úlar na scór na hógan gá ceann go dtí seaga duine leisig do Conroy tart bhí an Cúlín é isteach go dtí Paul Trainer hí bert las muoine an son agus bhí seans again passa thart amach. Well, íon sé go déal ar fad an chaide bhcht an dos ciúna cína bátas an nach bhí bertán de mó fé mar a dúí agus bhí sé carta géir feáil amach chutha. Númad amháin go ná amfácha sellh an sonach well Calís an son ní léon dát Calís ar Cathal Slattery agus ní léon dát nach go bhfuil an réiteoir chun céic séir a bhronna agus tugann sé sin deis do Bhaile an Robe tarrintar chóscórach anna críoch fad cíimiid a ríist an Calís ní léon dát fé cosa teachta seach agus Cathal Slattery chuirach an talún an réiteoir a dul seach an labhart le
Pascal Donaghy agus Carta Buella to Swanton Shin ach inis deis so a hamáis the Ballinrobe ach nobby trach der vrú. Well, deis so ha right ni sé bheith sé spéisiúl ché hócaige seo ni sé be Conor Heenan hócaige nó be Cathal Slattery hócaige. Nílach well de bhéad an chlog níl ach de secondí fácathe ach stocha go mé gabhrín begaile am gon don mertin nuair chuige James Murray sí sa bautas an bheith gihimís nóma treisach go háirithe. Sean Rétóric Farrar Nóradóir agus a níl córa fuis a fós madidir le an cút of Gortatha ceolta bheith cinnt go meid númad amháin bagólam ar a leid agus inis. Well, sé Cathal Slattery chuid síos gortathan so an dócha sé chic saobh. Neidir ben par cearta chuine hógann sé buile mar sin a gáil. Se ní dóla méid, ní dóla go meach sé cílhar mar tá sé tris buile dín go agus is dócha gur bé hína na hógaig lán tosaí i bhar a cardaig agus inis brú níl éon dawd fé ar na gúlinga óga seo agus Conor Heenan na ggéir na fórna a haringt ar a chó scór Pontáiste ag cláiste Ciaran. Tá sé go maithabalta na kickan na hógant agus bheith seans maithe go hí se scoráil. Seo cúing é Heenan na dul isteach an count sin curtha isteach Harrison trasnán agus caiith uairách amá bhí fógra teach amach ar na calorí níor chuir sé sin isteach ar thóg sé an scór go hána éfachach hí brú dochreite ar ach anna iireacht ar fad ag Heenan. Anna ceannasaíocht ar fadan san ó Heenan agus áirtchic ar fad agus well be gan breise gan déan. Sean Commissioner is scéil agus déchúisteach meach sin a tastal ó kick amach am her stray ríist her trainer her nas go dtí Heenan le bheithna léach maithain sé sin Haran trasnán ar chlé agus ar fóríl. Well, chuig Roiseáil go dtína ceann na bótas agus a bhí daoine ruthara sin takeíocht a thuirta agus bhí sé carta go feáil sé seanna dhéachta bheith déantar na misisinaige ach chuna go méid a sanna ríis an decreacht a háige naimh Ciaran leis na kickan amach. Se trí númad da am cút of Gortatha sin an fógra a chuig an ardan so agus well tá númad agus fehan mar sin fácan so agus deisina sé chláise néamh Ciaran teacht chun ceing agus an cléir seo a bhúcan tá sellh an son ag Donnelly sin éon fearí aimse an cúl ach sellh tucha uig Carnash ag pobl scoil Ballinrobe as deiscard bhuió tá siad fiachfar chun craobh na héir na bhúcant agus sin is seans ag Evan O'Brien dultín tebhile an far an dá númad istigh tá númad amháin fáca deis agus an golóraige cai sé bheith fáineach sellh cumáid sinna hastín boga chun ceing boga agus sábháilte seach go dtí Paddy Fearic agus sárclathe imirthaige siúd deis is ag Ballinrobe ní léon dawd nach go bhfuil anna iireachtaí dénta le tamlína núsachá Tom Quinn an tam sin an réitóir ag Farra an réitóir fósa Farra níl sé chun an adóga héad an son ní dócha é agus sellh fósa sig an son ach ag an deire goide Harnash ag choláise néamh Ciaran as Tyrone agus tá na clíthe ina méile fadistig sa hóin so. Se scuileann a réitóir leis an imirt agus is dócha gur fear sin Harnash go dtí Liam Hughes anna cléir fad imirthaig Hughes tá carú númad fácan so tá desach an fáca tá fel ag Ballinrobe caiisiad ag chuir trasnan so cófada le Peter Butler beidir go seansaháin déanach dernach ag Evan O'Brien Harnash go dtí Peter Butler seansa gcónaí acu réitóir a fear an tamisteigh an trí númad istigh agus sinna é tá míid críochnathe ar a cóscóir tar éis seaca nómad agus tar éis lánam so beag ann breise a tastáil críochnathe anna críochar fad agus hamáis agus well cíimian san éad agus é a fad tucha anna obair chuisteach chuir fad don nuair a chluig agus é trochtach mai an drásach begar taine harcrí léana chéile is agus luimachar a ríéis fe bhfuil fihinómata eile denómatínta ag an dáta thrómpamach. Se níl éon dawd nach go bhfuil siad trécht tá siad caite amach ceart amach son ach í náiríar a fécintar hamás tháinig na fórna seach sa go mór sa tarna leach agus ag an deire cóscór is tócha go bhfuil se sin féráilta. Well is tónam go raibh bhí arda annach chluir fad a bhí go mé agus annach chaidir fad mar an dáide nach mé an son annach chosan ar fad déanta naimh Ciaráin an son Ciaran san nómatí déig bheith sé anna is kick ar a thuúh wait about a son nach chéanaan ar teáil má annach chosan agus smead ar ceann.
agus níléon dat brúan sinar canar híine na fórna Harrington cóscór dhéon sé agus is tócha go bhfuil sé chom don dáirann tá sé dul seach dtína seaamraí festas tá si tréachta ach tá an breise in andómh agus cé leis a hánbantá sin is a hamáis. Well is dekker there Stalm gwil an chance gennig an daid an fendrasa couple minóide naif Ciaran nach mór an san nimmerton nechar godís agus beidir go gífáine sa ná breise seo le hédí dar a cevan an nachfuil éí nechar dianta gechan an íarna rá agus well ha cáil mór leis an nimmerta fada ha dianta ge godísa címe duine bhaine de chláiste Ciaran na metastechan san agus cortú a bhlan ige ach le hédí cenavan Befa súlin is go mecha níos mó anam sanna sa féhinómatí déig. Se tóga míid brise tapig ag fanigí mar a háisih tá an breise a teachtan sa in san craibh seo scór lán amatré 16 cúlagus éon cúlín déag ag Pobalscoil Ballinrobe smío an scór céine cúlagus éon cúlín déag ag coláis sin néamh Ciaran an breise teacht agus tá ag súl go mór leis.
Well, of course. Se pobl scoil Ballinrobe ar nas ar an barc agus iad fioch for chun dul ar nasins an immert iad a chor meg an clé le kick úntaach séir ó Conor Heenahan agus teachtamach an ish. Cláiste Naomh Ciaran ó Ballygawley I dtíorón anna cléthe feice hamáis anna dheachar ráig an sáilteach chéamhúg mar tá na fórna chó chorm tá an dar ar an dhearing tréachta agus big anbreise den chéad scoch a ríiste gon bhóla. Well, tá séad bhíoch na gomir an san neomatí déir a bhfuil bíd scata dearúda a dhéanamh tuiscuil gon nóbir a chruigar fad a bhí déanta an dáirin agus a fachta tréacht agus deachná mar sin bín dearúdaí titmamach. Ach dechar dhéanamach cé bhóigh a chluithe se áirtchaidir fad áirtchaidán imar an dáirin go dísa. Stocha má dhéachan tú éir gúil na tusig níos sár cé go gach muid le sacha chluithe go méidí se go Naomh Ciaran gúil na tusa níos sár go Ballinrobe le héadí Conor Heenahan agus cahal sletrií tí faointe fachtaige sin báid is céir faointe fachtaige Heenahan néan mór na déanamh anna bhasan imar gan éon scór go dí sa fachtaige Daniel Miller anna chluithir fada imar gas a chiad le de sacha dar lech fé mar go dtí teamachchas a gluthe san na déanamh siar ar dhéire. Pascal Danhí chomá bhí an hosnúige sin fu sé tí faointe de sachach fós nech mun mór an de déanamh hiar an éide an siúblóid is mótha chun ná leis na kickan amach. Anna dheachreachta go máidúid. Agus is dócha ag fécint an sátá lohan na gcuithe fós séad ach be sé dechar inis just na himmarthóiríonn fuinmh a chamád in san an breise áirithe sa be sé díon áthe ach ag fécint ar an dáirm tá siad chó chorm éonáis botún nó éonáis rud mar sin chasigh sin cléthe. Ó éon rud an éair dain neofa Paddy Drummond sí go chéad scór nó bháin sa fechanna han sa fada cosan an chluthe bhuachta mar be sé dabat an chaidig meáid. Segus rud eile cléthe chó sportúil tá sé sin ar aus chomá. Anna sportúil ar fada gan feic sa ceanna go chaidig imirt agus ha sé sin déanta anna bhacha go be fásúil le coppla inis ná feic mid mór an bhtha le héadí dar a Canavan. Ceach mar sé siúdháin de cheolalan is mar ní mór tíalathe beir go dtí seo, ceach mar sé breáte seáid agus má bhain sé in le hansan éair ceach me chun choisíochtaige. Se be sé gimmert mar Croke níidir an cléthe sé sin Ballinrobe ag gimmert nuair tá míad a féint amach ó héamh na lábh deisití héamh na lábh clé agus chláis Naomh Ciaran ag gimmert seachtaí cnoch a sé díag in san céad tréimhse da breisen tá. An réitóir dul seach sin é fear chail dara Brendan Cawley agus tá sé treis scuile don immert cléthe anna sportúil anna oscailte agus anna chaidán pellin áir an dá éan seo tachansoch an pelle immert chun cléthe sportúil a bheitcha agus an isis tasúnú craobh na hhéir na bhuachant na clog chuthairsúlaige agus an chéad cúpla scór Har a bheith cinúnach fiidir ar cóscór héna héinteag ag deire seaca nóach ag tús an breise sellhar náise Cláiste Naomh Ciaran Garaisteach an son Cuihí nó Donna le gírig cuasaí smachúise an son an tarnaistí Pascal Donaghy é siúdar carta buí so cai sé bheith cuairmach deisiige ar cúlín an count an troiréisteach sin sár cúlín ar fad treis 20 second ag Donaghy agus an buntáiste ar náise Cláiste Naomh Ciaran. Well, bhís rágrah sé mihachas an gluthe san nómatí deirig don bhríomhluthe agus sa bhí chomá ach tasnúma has na díanta ge mar ginn sé de sacha chluthe cheir faointe goí san scóráilta go Donaghy. Se ní léon dat anna felladóir se ní léon dat fe sin agus a riimiid in iscuil craobh chuirní ógáin boga siirtí na lehartrééis a cethir de bhar an breisian sa anna gháil agus anna bharcail na park an sin ag Ballinrobe se chuúna rístiid agus aberhhain teag líam Hughes anna felladóir se hé me chun talún agus kick séiristeach a bheith ann ag Conor Heenahan sin in fear chorm an cuasaí nuair bhí an brú ar fadar ag deire seaca nómad agus chun sé sin deistómh scór nó go eile a gáilteag tús an chéad tréimhse de anbreise agus an green tachaach an níis I barchan Croke go héanáis aimse go dtí seo deisenis ag Ballinrobe an cansan na mitheisteach ag fannachtaiste ann tá tá Cláiste Naomh Ciaran agus an cansan Harris Cahar Quinn brú go painte éis sin a gáilteach ag an deir fuitar náis agus amach go fada le Cormac Donnelly sin éon fearí aimse an cúl agus ar náis níos Callum Corrigan agus Cláiste Naomh Ciaran gur chur leis an bhar spar atácha ach rís teileh tuúhan son agus aberráidéanta ag Aaron MacDonald breúar an son an fellach amad agus gan aingistí chun carú leis ag an deire caiise dul siar go fada le Paddy Fíric anna cléir fad imarthe ag Fíric agus súl úntaach géir cumáte ar Dara Canavan an sá trach núna inis se chun Aaron MacDonald a ríist
agus cinnte Pobl Valle an Robe ag Gary Brúch an Cain ach brú a teacht chomá ho Choláiste Naomh Ciaran agus sell fósacha nílach trúir is an tosathe stig leis an 12 se chuin Peter Butler dalisteach tá rán aige tugann sé ag an deirdí Tomás Conroy de sé Conroy fear leistig de siúd agus bhá dintan son ag Ballinrobe seansa sigan son ag Brian O'Halloran an Council na méhisteach Haran Trasnán scór sin ag O'Halloran hanna sé seach agus denú mat fáca scór tócan sin aige. An na scór tas na ní hosan sin chluthe agus well bhí sé fáinach agus má sé chuig gur túr go timppla agus an na scór an son agus idir chóscór bóta bhain eile. Sean ní féidir na bhórna sa scarún Tony Céile agus is maithan rud sin ar hagan tú Craven héir an cluthe bheith cho chorram agus an dá iran ag immert ag caidan an ard marcúnta an son ach scuidan siad leis an immert agus obair bhá ag Ballinrobe garisteach an son tá siad teach go trénas go láidir deis an sár cúil eile an éireach dá cúil ag Dara McGovern sin scór Harabheith Luchfer an fearlár páirce le cúil den chéad scochan sin de Pobl Ballinrobe. Maíach a mí Ciaran cégan é seach nétan mór an bhar sé ár chaidir fadóin gicamach bóig sé marc bhí sé stig rís chun an pasa hógan agus an pasa hút uig do Dara McGovern ár scór fad agus well sin chuann sé sin Ballinrobe is agus chuann sé chun tusa géad go deas agus well cearcamach scór eile an sacha go dtíarn. Se O'Halloran is seachadí híine an deisiige siúd scór eile hógan agus an bhearna sin a bhéadú inis tá cos an tóirí Choláiste Ciaran an teach tuirseach deis an bhearna a bhéadú tá sé sin dénta scór má eile tócan tam sin ag tam chuine tháinig seach mar anna dí agus inis sin brabna súil an bhearna méide go dtí Ceiricúlín cíimiid a rís count topic tuirse beidir. Cada mar cheann an sanna bhíad híine an cléimi de nétan mórna sa dolastecha don na máide agus anna chríoch nuair fadaige Dan McGovern gur bhena gara lethe fadaige sa chiad tucha seacanómad. Se Pobl Ballinrobe ina maistrí ceartarnis in sa barc an Croke a sin mollen i garisteach fuair sé cúlí níos luha ag glóir ceann eile cá sé teach siar cá sé dul th neistí Tommy Conroy deis ag Thomas Conroy na lábha in san éirige tá sé sásta leis an éireach sin tá luchlanta Pobl Ballinrobe sásta agus tá céthe seo aistre ó bhain leis de haimpel trí nóbad hamáis. Well Ballinrobe chuig faointe chun tusa gnéis agus anna hosnúir fadómh sin sa dara le baid agus áfaointe fachtacha go dtí agus anna hosnúir fad well baid is tí faointe fachtacha agus anna hosnúir fad an sundóibh agus bhfuil na scó gcóna bheasca suas agus ceanna gáige go chéanacha. Se tá rud aigeanta tastáil inis go dóide ó Choláiste Naomh Ciaran chun na iad a haring tarneis in san cluthe cíimiid a ríist ceann san bhil chalís an son is tócha agus tugann sé sin deis de Ballinrobe teach tarneis gan tosig. Brú ceart a teachtar Choláiste Naomh Ciaran le cúpla nómad a nús agus a ríist Pobl Ballinrobe ag críicnú an cluthe seo agus an breise go hána láidir seach go dtí Dara McGovern sin éon fearras sppragiad leis an gúil úntach sin cúpla nómad a chuin agus bhil chalís déntan son agus tugann sé sin deisdómh Marca Hogan agus Sosa Hogan agus dul th neisir an ansaí obair bhá dénta ríist ag Tomás Conroy garisteach sin ag an Pelladori is fear atá chun son jobh seach fada le Conor Heenan deis ag Heenan an a bhloáile teachtasteach an son ó Choláiste Naomh Ciaran agus na cosantóirí go airneis sean san son ag Heenan a gcónaí an a bhrúar cá sin pass a thirteach an son ach dachar an fella fiocha tá sé cosúla ar d éigean de bheith mailteach teach ag an deire chalí sé ar an réitóir agus faoisimh de Choláiste Naomh Ciaran tá scór ag tastáil go dóite uathe más. Well na chaiteach an tusa an socha bhil tá sé tasáil an óitir fada bhcha an chaiteach uhan sa ríise chu agus í buite go Ballinrobe agus é a gháil amach lethe. Se nuair bhíon rud é dul go má tain siad go má agus tá sé dul go hanamh de Ballinrobe ag an stad áthe seo sa cluthe Peter Butler agus an ceann sin gartha amach ní le cúlí nóháin san an breise fut ag Choláiste Naomh Ciaran sin ag teachtó Pascal Donaghy agus an cúil agus cúpla cúlín má fut ag Ballinrobe kick séiristeach an son agus tá sé gona ceann son a hógantisteach tá Tom Quinn sínta tá chalís an son tá kick séir éasca
agus tá sé dínar chláiste Ciaran in tátar neiste léthe. Agus big lína mar tíos le crompóine se sa haach dían leis an bed ruhe fada haíanta chu agus chuna an san sé se an báidin is agus chuna mar nétan fáile an chaidan san ar anna bháil fada gemón agus fáil bhí 60 go ríis agus anna fescadí me gabhrin anna mar fada san áinétan mór an ce bé dar me gabhrin í chríochna í anna ar fada go deisí seo. Se trí númad fácha in san chéad tréimhse da breisians agus tá deise cail slatterí is tócha an bhearna sin a bhéadú tá cúlín scarú na fórnóna chéile ag an stad áirithe seo tá deis é sin a bhéadú leis an iireacht áirithe seo le carpé buíthe tán an can san na dulaisteach na muirsásta ceann éasca go maigh an deire cail slatterí agus tá sé cúlín inis idir na fórna agus bearna rééisúnta mór agus go hanghaige Ballinrobe láthar na huide agus Come na hasar láthar na huireach go háirithe. Se tá scóirí tastal go dóite ó chláiste éh Ciaran Mark tócan sin caiisiad an fella bhaga chun tosa go tapig agus Cormac Donnelly well sin feartá inán ar scór agus ar chúlagáil sin in fear fuór cúldómh níos luúthe cai sé bogaisteach i hen bhachastá bheith man sin Cahar Quinn agus cain sé siúd Sir ho fada le cail Carrigan tá brúinis ar chláiste éh Ciaran ó Ballygawley. Tá scórna ag tastáil go dóite agus tá deisian san ag Cahar Quinn fécant ar na rán atá go siúd ach cín tú Ballinrobe titim siar ag cosint Cuihín O'Donnell garisteach bhfuil cailíos tá a dean réitor Brendan Cawley agus sin canéisca go má tóchad de haping tá seansan san ar cúla sár cúlaigh ag choláiste éh Ciaran sár cúl ag Ciaran trainer hí me greibh sé buinte den fár cai go bhfuil sé ar náis Ciaran trainer sár cúl ar fad agus tá siad th náis sa cléthe kick séir topic ó Cuihín O'Donnell isteach go dtí trainer agus well sin cool den chéadscoch. Well anna choimirte san idir an vertica Cuihín Donnelly kick séir bra topic agus anna chríoch nó fad ó Ciaran trainer a tóga chumach sa chéad chluach sé teachta náisisteach a roiis. Se nach cinenne cílhar bheanna a International san cléthe mar tá cool úntaach fight an son ag Ciaran trainer agus tá bhearna ar náis go dtí cúlaháin well híle mar greibh Ballinrobe go mór an uachtar tá sé sin trééis cuasaí a athhrú se chun Evan O'Brien inis agus tá si de lorg scóirí tain inis spraigigh sé sin chláiste éh Ciaran ní léon doubt fé sin agus ard chúl ag Ciaran trainer ní léon doubt fé tá siad teachtar náis in san cléthe agus dá bhaidir scór eile rih le ham in an breise well bheidir sin ád réúnta má cean san cóngrat an taobhlína ag Cathal Carrigan scuileann réitor leis. Cuig second fách in san chéad tréimhse se da breise agus sellafar náis ag Tomás Conroy agus ag bailile an Robe garisteach tá seansan san cailíos ní léon dá scuileann réitor leis buntáiste tucha a Thomas Conroy an sin agus an fellhfuil cean contar tugus seach a fada le híine fuair sé coolís lua jog sin cluthe bhúcant thar an trasnán ag an deire scór maithan sin bhí seansar cool ag híine ag an deire thar an trasnán an bhearna ar náis. Bhuaigh sé go díal ar fadaí agus chas sé agus anna chríoch nó ar fad anna faointe ar fad ó hín anna bhí síos le crownpó go buinómató hin ach anna chríoch nó an san bhuaig agus Ballinrobe chuir chéad faointe chun cíine ríisige. Se beag número 1 dam cútah gorta ag deir an chéad tréimhse seo an breise agus an bhearna ar náis go dtí Ceithre Chúlín an réitor fear an uaradóir agus cailíos san agus chun sé buntáiste ar náis do choláiste éh Ciaran níl siad imime hasan glithe seo níl éon doubt fé nach bhfuil siad imethe tá siad ag glóric scórna eile agus tána tosathe có chun é sinna dhéanamh obair bhá déantaiste an son tá scóir tastáil rih le hamáfach agus bhá déanta Tomás Hyde tá siad a teach tréachta níl éon doubt fé sin a teach trasna an cúl iste an son ó an count sin thar an trasnán ag Pascal Donaghy Cúlín tócaige tá sé sin táchtach fós an bhearna ar náis go dtí cúlaháin obair bhá déanta san ag Donaghy. Well obair bhá bhí agus bhí anna sa bháid ige nó an clíhain sí steach abáta san agus well chuig a chaid trasna an bháide agus bhí anna hansa go hí sin a chuir isteach sa líon. Chéad cín baiste chucín do faoin tíomh hata go Pascal Donaghy is chácheann sa ná breise seo. Se an bhearna ar náis go dtí cúlaháin an sa bharcha Croke ag letham in ann breise an buntáiste ag Pobladscoil Ballinrobe agus cool úntaach luach for a teachtó Darragh McGovern is sin atá scarúd na fórna ag letham in ann breise ach amáis ag fécantar hín chumar scéil go raibh Ballinrobe go mór chun tosaigh a chun an ceart a hartómh le Ciaran trainer agus cool úntaach
Níl chláiste Naomh Ciaran am hefós. Well, anna has nuair fad a bhí an da Ballinrobe. Báid agus tífuointe ní go chéile chu achanna cheart de Naomh Ciaran leanadar ar a gobaid fuidir ar báid sin thugan na isteach lehéad fuid Pascal Danahí puintelan san a rís na dhéag sin. Cíimiid an sathe anna chuoinehann san áchaí bhí nó dana agus Ciaran trainer stigus anna chiich nuair fad a fadúid sin an son. Sár chúlí leint alfa sin rest tapig á dógan teag na fórna an seo be sé dí na táisí trécht a hanbantáisteag Ballinrobe ach be sé Simon inis mar han cumar scéil go bhfuil na tosathe fós bríomhar go maithe má sé choláiste Naomh Ciaran agus má dhéann siad seansanna há denú mud fósacha níl sé dimethe. Well, níl can dát níl tead me hinnéach ar sé fósach lecha cíimiid in siad agus éad mór anna cosíntan sa agus éad a fáil Robin agus Crompaí techt an líine agus níos na mód da bhaintear Naomh Ciaran sínta stólam ná iad so agus well na Crompaí chuir isteach ar caiith siad bheith láidir sa cheann inis agus túirt féin nóbair agus deróda dhéanamh na cosa trechta. Se ní leint nuair bheith an corn seo búta ag pé fuair na bhuaigh an corn be sé dénta go hana dhéana agus go hana cruúigh chun teachadaí an stad áirithe sin mar níl sé éas go maihan sin tá pell do chaidán anna áard feice going agus an dá ar an chócorm lena chéile cléthe chó sportúil agus pell oscailte pelletá dearfa agus bhráil a bheith fécintar. Well, sin éadí a chuib Paddy Drummond buigh an nachlathe be ganna chéúntar fad duldáid agus na báidí stocha bhí go díile néan mór an cíimiid bouta bháine len sa bhí sé sin an chaide bhna de lá agurt agus an bertre lár Parkinson agus an báidí díanta idir an mertecha agus sin cean na báidí á a hí túm léana. Cíimiid an cean eilen san an ceanna fuir Naomh Ciaran chuhí nó danal pas bra tapagad fada anna chuoine bh agus Ciaran Danley agus nó Ciaran trainer as sin áirt tríoch nóid fadaúig. Is ó an cúil sin hamáis ní raibh aine agsú leis thóg sé chó tapigé is stacadí Ciaran trainer agus a brabnasúil bhí an cúil fuiteá. Well, anna hapagad fada thóg sé agus anna chuoine bheithe ó chuhí nó danile aáid sé iad a thuútar na isteach sa chluthe. Anis tá denúmid fáchan san cléthe tá dá ar an tréachta an dhéonfa éon bhór athrú nó an nearfa leis an dair an dolamach leanú mar atá siad agus búgan ar an is fear. Well, solum le Naomh Ciaran begar san na scór na gáil so begar san an nónsaí dhéanamh stocha le Ballinrobe go dúra siad san beganí níos mó firsíar chuin an chosanta dhéanamh a cha begar Naomh Ciaran an chaide chuir isteach an bhd éidir níos tapólan is grí Thomasáid agus Cuihí nó Danil agus Canavan náfan míad fiscinnta néchar an néchar san ón brise seo cai siad tapige chuir isteach san agus coppla scór a gáil críndíireach. Se agus catará cosantóirí Ballinrobe tá siad anna bhá le héidir Liam Hughes ó sin mollen na teach an tosig agus Paddy Fierick súl annig éireach amáide ar Derek Canavan. Ó sin mollen go mór bhór ha sé siúd sé anna chluthead fada bheithe agus Paddy Fierick chomá anna bhaibh anna martíanta chu Aaron McDonald chomá chluthe maithimar a siúd go dísa. Se fógur an sa barchan Croke go méid craibh chuirní hógáin in sé tosnú ag fihe nómad trééis se cethir tá denúman fáchan san cluthe fíorthach seo Pobblscoil Ballinrobe agus choláiste Naomh Ciaran as Ballygawley i ddíróin in Iscartíróin denúmad idir iad hain agus churann Paddy Drummond a gáirde an sa ar chéimena ádáin í ógáin tá na slúte ballú isteach a gcóíonn sa Park an Croke an fell caite an áda agus Cheilh Harnash ag Ballinrobe agus an countson smachta go maithaiste an sannig Ciaran trainer an fearíim se an cúil de choláiste Naomh Ciaran agus tá bhaidir cúlí nó luchan san tréimh se seo an immert well bheith an cléthe Harnash oscailta a rís deis an son countson a meisteachtaín cúlmhara agus thug sé second agóir cín fertar éis sin na smachtú há sé sin déntaige agus an buntáiste ag Ballinrobe ag an buinte áirithe sin agus an banistóir tá Damien Egan taí am cuasaí ilún agus tréála le hachadamh coachála muo chomá agus ní leon dat nach go spreigigh sin na himmarthirí an craobh na hhéir an más féidirach ar an Dave Ellenson Lady Brendan Trainer agus Fantán Devlin chun choláiste Naomh Ciaran a spreige agus ní bhaid Bert níos fearí sin is Ballinrobe agus Cheilh Harnash scóir tastáil beidir is go ní an bhearna sin a bhéadú obair Thomas Conroy agus well an ceann sin gearthaach chalís ní chalís ach is gur kitring a bhí an son sais timpis de bhí ann ag an deire buile fuit an son ó Conor Hínahan agus tá an cosantóir sínta réitóir dul seach an súla chamáid cíimiidir is gur timpis de bhí ann Tomás níos móna aon rud eile. Well stam go báil go chuid méid isteach an na húl beidir agus well fannig an réitóir le seo seatólam
Ha sé carcolóir a ríis as an Pascal Danahy bhí an. Agus anadí tata seach an son de choláiste néomh Ciaran iver fedó sinné Michael Owens tata seach agus is gur Tomás Haya ag fogan na Parker. Immer se siú go hanna van san cléthe ach a ríis beidir na cosa tuirsú gur sin ceann sa cúisina go bhfuil ahrú ag tastáil ag an stad áirithe seo an bhearna cool fós idir na fórna. Agus sin fearile é chím ní chím ar an gcorta néachar eile na bhfuir na sinné Daniel Miller. Se sin den eile agus hasna sin cléthe go hanna bha agus hímar sin héin gribh se beidir trééis teach beáín tuirseach in san tarna lech agus bhil an obair fadla déanamh bhena sé choláiste néomh Ciaran mar siad atá taobh hir, siad atá taobh hís ó hebh scórna é, tá cúlidir na fórna, tá seans an son rud éigeanta Har International Council na mithe steach sár cúlín an tam sin ó Lár Parca, fuite ag Cormac Donnelly, sin in faríim se cúldómh níos luha, cíimiid a ríist sár cúlín aige ach an bhearna leidethe gus níl siad mithe fós. Basta níile ha córacha na ledna sa agus anna faointí sanna fachta ige Cormac Donnelly. Báid agus céad a faointe fachta go díos ó chuige. Se dóhanama fácha comá agus ceist ochrisinis déan fuair na hastíí nutha an churna bhóchant an craobh bhainteach agus star a crow an sa barchan Croke an seo teach nó na annaclithe immer ag an dáirin agus an buntáisinis agus sellh thnáis ag choláiste néomh Ciaran seachtain cúne chun tuairteiste an son. Gírig sellh a gáiltá Jason Doyle smachta go jazz ag siúd a tháinig isteach mar runadí las mod a siúdtá Ciaran trainer an fearíim se an cool thnáis go dtí Páric McNeilis agus na honnadathe inis ag brú gomáil lena chéile ar clé an tam sin nó. Botúlan sin ag an coolbar bhíon countson a dul amach hamáis ach dearrig leis é smachtú. Well, nadasan isúling cinna cartíanta gan móir an bátas an stoilm sa gribhan na chatsin mehéad fóríil ar an méid an báid óide ach Péir bhfuil súl níos ar ag siúd na mise. Bíad mí sé ag iscin tar ríis. Cosúla go raibh sé héinsást ach bhí áras orm héin cap me raibh an coolbar a taobh hir den lína nuair fuair sé sellh ach tugann sé deis de choláiste néomh Ciaran an bhearna a leidú agus Cormac Donnelly sin éon fear a thógaigh sin éon fear a chuirgan countson ar thaobh na lámh deise agus ar fóríil tá sé crosta leis é. He sí mé fóríil agus bhfuil sé chobre sa ráide chuí agus cheapscrib sí meachtar sin just náin ach well ní le cháfaoin teidir na fórna anna hans fósacha agus an gáitá faoar dóibh. Sin an bhearna is countúirtaí riamh ní léon out fé sin agus inis. Seo chuin choláiste néomh Ciaran a ríis tá siad feabhsa le cúpla nómana nús tá seans an son beidir ar scór an count sin a meisteach an tam seo tá scór tócaá anna iirecht an tam sin obair den chéad scoch agus Pascal Donnelly cúlín ihre séige ard iirecht. Anna iireachta agus bhfuil dearú leis an gicamachchas san pobalscoil Ballinrobe agus nó Donnelly anna bhór sa chluhéis agus ganna puinte bháin etra be sé dechar do Ballinrobe is siad a socha stop. Se cúig númad go le fáchan sa barchan Croke agus an bhearna is lú idir na fórna cúlín óháin ag scarún na fórna óna chéile scóir tastáil in seo Ballinrobe cuinig go raidir sé cúlín chun tosaigh ag tús an tarna tréimhse an breise tá seans an son ag Thomas Conroy garisteach chalí sé dir an réitóir agus tá seans éasca go maithan sin ag Ballinrobe scóir a thugant cíimiid a ríist garisteach an son chalí agus brú a teachta seach seans éasca go maithan is a cathal slattery. Seans agus an sé buirteige Tommy Conroy bátas an anna luas aige Conroy anna imirtar fadá nach storm go mead an sean chaidir ró a uidanta. Cathal slattery agus an seans an sotha geach. Na cumir díreach riimi sin céhfuil go chaidir lára gorta ríis Nathan Moran. Anna chláthir fadá imirtaige. Se anadí an sonar ar an Ballinrobe ras Philip in a teachta seach in anad Evan O'Brien ach tá sellh agus an fell I lámha cathal slattery deisige an bhearna sin a bhéadú go dtí gá chúlín tá sé tógannta chud am leis an gceann áirithe sa testíú an cúlín a hógan díreach ó scór an cúlan count sin a meisteach ní léon dearú dénta scór má tógan sin in cathal slattery an bhearna thnáis go dtí gá chúlín agus caiig choláiste néomh Ciaran an fell a bhoga go tapig inis. Well caiig agus tabhaiste do chuig nómatí fáca inis agus well há naibh Ciaran ábalta na scór na gáil agus níl chultha sé críochan he fós. Se agus cíimiid go bhfuil Daniel Miller ag teachtar nasin san bhuireann de choláiste néomh Ciaran lú tú nómada hin go raibh siimiid an fearr tá Joseph Olgas ag níos ag fágan na Parca Miller thnáis agus sin fearr go raibh tionachar anna bhuairge sa chéad leach dhéadach sé bheith táachta go níos.
Well, han chéad chaid faige. Tá. Mark Tóca gan Céad Tangaváil haar National St Clair agus Tangaváil ag leis an bell agus Coláiste Naomh Ciaran Curthar Nancy Calísin son níl éon dowd fé níl Coláiste Naomh Ciaran am a fós tá siad fós an immert tá siad fós a trid tá siad a dul siar ach is tócha bhfuil Brendan Cawley ag irig godógadis an cans an a ríis tá siad a teasna inis go dtí Cahar Quinn tá áma chóhan a cá chun gá choulín a hógant nó beidir go dógadis cúl na go meach an seansar cúl a cá Ciaran trainer sin in fearheimsig cool Luke for dómh nuair agus an cumar scéal go raibh ar mithit an cléthe ach ar nas le Cahar Quinn siad chuna bheith fáinne canis tugann siad go bhfuil sellh chó tácht chun fellh bogad chun ceanghfuil agéirt an tam sin ag an lán tosaí Cuimhín O'Donnell ach chalísteanta nuair bhúil sin fell agus is tócha go méidir go méid kick séiristeach ó nát a hurling nó ní nát a hurling an fell ach beag kick séiristeach cíim de ríiste seo ní don bhfuil slór ó hásta an chinine sin gin a réitóid ach well bheicáil ar an McDonald isteáin agus ní dom go bhéon ráhfuil an réitóid. Nis an bhéatocha dí scóráilhaig seo ní dom go meach aon dacreacht an éach a Cormac Danley an countach ar Harris an Jesná an cé go misáil sin count déig há dige. Se duine tá Harbheith Crainor bhín sé an man kicking a sire mar seo Cormac Donnelly tá cool agus ceire choulín tócha go dtí seo an neomhaige agus tá breúar inis scóra hógan tá gá númad le dul an seo in ann breise I barch an Croke Loch lenta buint anna hása bhar fada san cléthe sár cléthe in áíir an dá éireann ag immert pelle chón oscailte chón tanmhach agus cléthe chó sportúlas tócha go bhfuil Aaron McDonald ag fágant na parca Gortú Corastan sin agus an kick a teach ó Cormac Donnelly ach ar héamh na lábha deise agus ar fóríl agus hastig sé sin nuha. Well, bhí an naidige a rééis ní a bh naimsúra bheit agus a gáithán chucar ar fóríl na sige sa feiste chéana. Se Aaron McDonald ag fágant na parca agus is tócha gúilmid ag fannacht dó tá sé gortathe agus ríist an taimig amach an sa barch an Croke númad agus 5 second fáca agus peam a chuir an réitóir leis an cumar scéal gohfuil Ballinrobe in áit anna bhaine sem más. Well táid agus a fer nó tuisteach go dar an McDonald's caidéon sé críndíireach siar agus oscóir an lán cholaí. Se agus McDonald fós ag fágan na parc an sin gortú chuirteach beidir rútín na stócha nó rudagan mar sin agus sé Oisín Connolly tá takeisteach in áit Aaron McDonald agus tá fé bhain númad a gná am fácha beag am cútah gorta númad amháin beidir ach sellhanis sin an rud is táchtaí an bhearna gá choulín ag scarú na fórna se hóna chéile agus sellh ar neis ag pobl scoil Ballinrobe sinna hastíí nuhaine sellh cumád agus an tama bhelt I barch an Croke agus beag chorann Paddy Drummond a comá Ciaran Lois sin íon seachún a ríist Congur cumad an taobh lína bhráidéint an son ag Oisín Mullen agus tá siad fíochharnis chun an fella cumad trasna na parc a hain se leis an countson a ríis sellh cumáta ag Tom Quinn a tháinig a seach mar runadí breúisteach an son Thomas Conroy fós a dul tá siad ag glóric scóréil an count sin a dul isteach ó Conroy sin an count beidir a bhuaigh an cléthe dómh sár choulín ar fad ag Conroy agus tá an bhearna ar neis go dtí cool tá an tam gabhla bheith caite tá an bontáisianis go thomláin ag Ballinrobe. Anna bheith anna sé hééis sin síomhainte na fórna Conroy son anna bheith fad anna bheith stianta agus riimi sin a ríis na go mar néan mór agus an nimir fada dhéanamh ige siúd ort chapta ina sethe. Anis cool ag tastal ó Coláiste Naomh Ciaran sin na hastíí nach tá sellh ar neis ag pobl scoil Ballinrobe beag 3 númad dam cútah gortathe an san tarna tréimh se seo dam breise dóchan am a fósacá tá gá númad go le mar se fósacá ach sellh sin an rud a háuthe tá fellig tastal ó Coláiste Naomh Ciaran agus níl pobl scoil Ballinrobe chun é hartúthe go fuiris tá immerthirí dul sínta le crampa déchúsnach medís ard cléthe immerthe ar fadansa agus seachún inis Nathan Moran sin é an captain sin é canas na lécra go dtí hínahan ó chuine go duine tá sé seo cosúil le seisiún tréála ag an deire seach níos fuide agus brúchan cein Oisín Mullen cúpla scór mátócha ag Mullen in san cléthe agus na himmerthirí tréachta nómad agus 10 second tá seansan san ar cúl gan an cléthe bhúcadó ag an deire trasna bháid ag hínahan bhí seansa ag ar cúl
Héamh na lábh deis agus ar fóríd ach tá an iirit sin immerthirí sínta is amáis beag mai leile. Well, na cael ei gymach yn sohyn is mar han rhaid tŵr ha togyn tymach yn lewydyn agus ha fer egin ymachtig sa lewrige stolm gobe cwifin o Daniel beidir ha ymachtig hon nedder cadagin se a ha hyn yn so agus wel na cron pwy ha cadagin ar seo agus wil cart a bwy fachta Doch gur cart a dubh ha tá spánta agus dim ymach gwyle cart a got stolm gobe cwifin o Daniel ha ymachtig ngortan so agus hína ag fágan na park agus Rory Jennings a tata seach an áisiú ar tú carrastó siúd ach tá carta dubh tá spánta sin tá ag irgéanamh amach cé a ag fágan na park trasna an sin agus well is bhfuil sé déanana go má ifar cardig sé cwifin o o Daniel carta got Daniel agus tá trí cúlín idir na fórna ach tá cúlín ag teachtan sa bagó leat do bhaile an róba agus dun phobal scoil tá kick séracha éasca go má dúrchós cór an cúl seo puint an áirichas tá sé teachtan is agus sé cahal slatterí a hógaigh tá héin dó trí ceart tá cúlín go dtí seo an jobhaige ach sean ceannas táchtaí an trí núma damcútah gortathe geala bheith mehan sa Sean kick is táchtaí dochan an bua I chinú de phobal scoil Ballinrobe seo chun cahal slatterí an Council Curisteach aró tú an loch lenúna an luarig atá teachúil an Council a methe Harris an trasnánaige an séú cúlín an son ag slatterí agus an tam geala bheith cotton sa beidir go bhfuil seans déanach dernach ag choláis an éamh Ciaran kick séir car chuin agus sellbhaige caiisian an fel a bhog a chó tapig agus gur féidir tá déiring seans amháin eile fáca ach cool sin eile tá ag tastal sin eile dhéananig an gnu chun iad a chamád beán sa barc an Croke an fella Curisteach san ád contorta tá seansa sigan sa tá brú a teacht ag an deire seansa Callum Corrigan har an trasnán hí seansa Callum Corrigan ag an deire har an trasnán agus déiring leis sin go bhfuil seansanna choláis an éamh Ciaran a methe cíimiid an son ard iirecht an sin tá lucht na fadíl an saigh fadíl tá sé hiragain ar an réitor an adó gearnach a héide an bhearna harneis go dtí cúl a bháin an sa ach an buntáiste ag pobl scoil Ballinrobe agus an adó gearnach sétan sa Lochlantan na scoile Harbheith sásta tailteach ag an deire choláis sin éamh Ciaran crí briste bhí cluiche den chéad sco cúlháin idir na fórna ag an deire agus a hamáis Anna Clihir fad. Art Flahir fad agus animmer déanta gan dáidan chun I cheartúirtáir na Ciaran viidir tufaí ar bótaí a chainadar an náis fuidir báidí chimádar a córa go táid fadach mar I dhéachantóir a glóthir fada stocha hí roialta anna bhaige pobl scoile Ballinrobe ó sin mór an gohúntaach fad sanna cúlathe néan mór an captaín ar do bháil na déanta san éar a geisiúd agus is dólam an sin leid go gíimi níos mó an sohamach Tammy Conroy, Kerry Point on the Mert, and a score all of the Antigave the Chidia, Connor Heenan, Boyd Agus, Quick Point to Stone score all chair, Anna Emerter, Father Wake Shoot, Agus Gandoughton son, Carl Slattery, Homa, every cool dia, Anna Emerter Father the Antigana to Lena Lawn to say Anna Bahid Father. Oh, Shani leaned out Anna Claire Pellen, Yakama Emerald Reeve at All Nordic came in a Yogon, Whole Tapigas Ian, Nathan Moran and Truss, Tastinu Igalova, Galter, Horn, Paddy. Paddy Drummond an sá teachnúna tá na críthe ar fad briste ag choláis an éamh Ciaran thugadidir sár haspántas pelle hí deise an deire hí seanspéidir ag Callum Corrigan ar cúl ach ag an deire chu sé Harris an trasnán agus an bua tucaló ag Ballinrobe ach in áíire catú anna creidúnta hart an na himmerthóir ar fada hamáis. Ó anna creidúnta fada bhíidir a chóscór sé 60 nómad Had tú férí se gáil fé nómanta eile iad scata choláán de chránpuí sé sin nimir fada bhí déanta cos chéad le hosnig anna hosnú ar fada go Ballinrobe Boyd agus tífuointe críndíí a go bhí cheapmid go raibh deile lena Ciaran ach handar th neis anna báid ar fada ó Ciaran trainer le cóimirt bha chuohín ó Daniel ach an lá le Ballinrobe. Se agus tá sé céúra an mthir an barc an sa an craobh tucaló é tailte go anna haspántas ar fad agus mar lú tún na léchre lehétí hínahan
Nathan Moore, Darren Monroe, Darren McGovern, Clusha mid fest na himmerhóri seo ríist. Well, is stolam go mór bor right Nathan Moore is stolam go gimi ní smó ma yor seo. Gin chana wall in Patson air agus well yo chur Darren McGovern is stachan in boyd as an gáil choma. Stocha go bin an boyd a bhuaig an chluithe goid mar hook sé bear na goibh is an ombrishe. Ciaran ní leon out nach bhfuil an bua tailte cof fuair an as mí ó dul an áide céimení ógáin tá siad sásta leis an taspántas bhí sé díon bhíidir chorram trééis seacan ómad cúil agus éon cúlín déag an taobh ag an deire an bua tu go leo ag poblscoil Ballynrobe agus anathe spántas ar fad an churna inisial bheith bronta ar an gaptain Nathan Moore an sár haspántas pelle tu go uig croigh sé ceannas na cúil agus inis an churn Leve Bronte. Well, ní gona chimid fuid an bhí ó chuasa an Nordánaí thógáin agus deasa seo higiscint. Churn inisiative Bronte ar Nathan Moore. Taréis an breise an bua tuca leo ag poblscoil Ballynrobe. Gá chúl agus né cúlín déag ag poblscoil Ballynrobe. Gá chúl agus sé cúlín déag ag Ciaran Ballygawley.